Y bon tarde, bon tarde, Francisco de Porto. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djaweps kaba, ma 4 di febrüari. Hesus sea! Un pabien pa mi primo Andres Emerenciana ku a hasi aña awe. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki, no mi por kuminsá bisa bo ku trabounan a kuminsá. Na veld di ATC Athletic keda kora. Mira aki, grader ta pasa bai pariba bin pabou, bai pabou bin pariba. Hesus sea! Veld ta keda tur nechi di skaf aya na ATC, mas ku klaro. Mas deporte bina 24.7. Ay mama! Mira aki amo, na Walter comeback a keda. Esta un comeback. Mira aki di di Barcelona ayera. Hesus sea! Mira aki, ora ku Juni Gil Ku nos amigu Jonathan da Wenta kuminsá selebrá kaba, Barcelona hasi chuchup, empatá, bai tempu èkstra, ayó mundu! 5-3 Barcelona, Barcelona den semifinal pa la kual ta trata Copa del Rey, mas ku klaro, mas deporte bida 24.7, ay mama mi ta bisa bo, Hesus sea, mira kiambo, ay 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 Sergio Ramos ta pone mira aki. Ku na garganta di hende. Hesus sea ta bisa esnan ki tende un koki. Sebo sa nami 12 miyon pa temporada, euro, si, euro, pa temporada, of mi ta laga tumba for di ekipo di Real Madrid. Esei ta Sergio Ramos, mas ku klaro. Aya banda Barcelona tampoko no ta skapa. Pasobra e lèkmentu di e kontrakt di Messi ta pone ku Messi ta bai korte, ta bai demandá ekipo di Barcelona. Ai ai ai, kosnan ta bruá kompader. Aya banda nan praktikamente Barcelona ta un ekipo bankarota, segun nan ta informá mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru Feli! Sinta stret Wati! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Bala bala mes! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Un bon apetito. Awor ta bai kome awor aki. Bon probecho. Pa bo a kabi kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta defende Kelban Salud un pon revolushon i si bo a seme pabien bai bo lo bin. Tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ta djawees kaba kuater di febrüari di aña 2021. Un bon bini na Si primo un momento un minut primo un bon bini na un sponsornan ku nos tin e no tin sèn awor laga nos pase primo den aire bon tardi. Bon tardi primo. Kon kos ta kos ta bon ei? Kontento di mi alma. Kontento di bo alma e nan a pone tur kos fria kaba Barcelona ta bai keda afó loga finalmente Barcelona bai aden. Tremendo nos ta primo. Primo pero bon ta mira ora ku Raki Puga drenta kon e wega kambia. Ora e homber drenta nos a perdi do dos sero. E homber drenta con cambia panorama e wega primo. Bo mira cu toch e wega con cu bay con cu bini Granada bay ariba dos pa nada. Si, ta bisey ma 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 bisa bo no. Nan bay ariba dos pa nada pero e e sensacional tabata e e ra ra Rakipig e guy ey. Bo mira con e ta move anto. Aha. A ver, esei tabata tur e kopa, mi primo. Pa komand'é si tur a keda lip-lap, style di Jossie lip-lap. Sí, pero bo mester gradisí e Griezmann sí. Sí, no, Griezmann, Griezmann ten gradisí Messi Griezmann den dos gol tambe. ayera, no? Sí, sí, kon por la, Gris, Griezmann a sende. Ya, ya, pero ora a yega 92 minuut ke gol a kai, ora bai den tempu extra, porque men di, a yega 90 minuut, dos pa un Barcelona ta pèrdí ketu bai, na 92 na hinka gol. Bo a pensa ku den koke ya, kare di bina a kaba aki na su 90 minuut a yega nos den tempu di deskuento, pero ya, e kos ta mustra na e gol no ta keda kai. No, pero bo mes sa no, mi, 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 mi spiritu ta kompleto ku nan. Bo a komand'é? Bo pèrdè speransa, ñora? Nunka mi pèrdè speransa. Te manda Señor Speransa bo yama awendia to. Juist, bo komand'é, pero e aña aki 2020, 21 ta otro gayo ta kanta. Kare di kabai, mane bo a bakant'é laatste ta asina, kare di kabai nos ta. Final nos ta yega. Awor manda un mensahe pa Juni Gil ku Jonathan ta wendo. So nan a suminsa selebrá kaba, nan a habri bòt di shampaña, nan a habri kiko, nan a habri tòrno, pero ora gol a kai nan a bola hinka tur kos den fishidèl. Nan di asina no, no selebrá ainda, tin gol a kai pero finalmente tur kos a keda den fishidèl será. E, pero nan a kere sali Jossie Liplap no. Como si mi amigo nan ta, pero nan keda sali Jossy lip lap, nan keda ku gana. Ja. Un ta nan dos no ta hopi mas tin. Ba Hopi- como ta hopi mas, hopi ja. mas tin. Pero- Tur pero- e Real Maludrid nan, ba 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 como ta hopi nan ta ta. Mi a comprende, mi a comprende. Pero Sí, pero al un al, cos- ah, bo ta celebra, pero bo basa Messi, na, na, cuando mas cu que nan cu Messi, ki ta pasando? Ja, pero esei ta e presidente, ex presidente cu ta tei a a lek e coi no, ba comprende? Pero esei bo mes sa no, ta con nan con nan cu nan mete atende no, pero bo mes e lek co no, bunda presidente ma paki bo tin lek co? Ja, awor otro cos tambe, Barcelona ta hopi debe, ta ki ta pasando? Ta Ja, con ta bay esei haci ke debe nan? E Ja, otro da ya di cu Barcelona so, Barcelona, Real no Madrid pasa tambe tin debe nan. debe primo. Ables? Tu hende papia di Barcelona, Real Madrid tambe tin un di nuebe shen pico miyon. O tu Sí, hende papia pero di Barcelona, awor ba Barcelona comprende? miyon, Barcelona ta biyon. Sí, pero un ta masha, ta ta dos shen pico. Como ta masha Ba awor? comprende? Bai bai Sí. bai mi ei mira miyon den bo bia te bo mira No, miyon. no, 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 Wel, pero ta bisa, pero tu hende foco riba Ba Barcelona no, pero Real Madrid tambe tin un debe no. Ba comprende? No, pero mi ke mala fama tambe ta fama. Yes, no na, ta pesey. Pero ami ta copa mawa, no ta importa mi ke debe nee, ta na nada tende na koe. Ami ta wak mi ke wak pa nos gana copa, pa no koe copa anto Real Madrid no ta koe copa e aña aki. Anto Ricky awor, kon ta ku Ricky? Ricky mester un gana luga e Busquets. Oh, di E kon nos laga medio Ricky campo, unga? tende nos medio campo mester Pedri, De Jong ku Ricky Tek. Di kon bo manda de bisa na laga Ricky unga? Ay, dem ku manda tende no. E no Pues ta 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 tende. asina ta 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 asina Bo no. ta Bo manda bo kon na komende? papiamento, bo tin manda hulandes p'e no. Ta komprende papiamento. You know. Ay, no ta Laat Ricky komprende. spelen, alstublieft. Si no, si no. Ey, anto Ansu Fati ta kontra PSG. Bo Ansu Fati komprende? ta kontra PSG? Si. E ta kla? Si. Kompa la pa PSG e kla no. Mi Si. manda kon nan pa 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 bo amatek bo pa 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 bo mira. Si, pa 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 papia ku ne personalmente ke di ku bo. E tu e ta ok? Konta PSG e tei. Ma puntra bo ku bo papia ku Ansu Fati, e ta ok? Konta PSG e tei. E No tei, por ok, ta bo bon. papia ku ne. Ma bisa bo konta PSG No, e bo tei. mester bo mester floria kono, manera ku ta bo mester papia ku ne no. Floria Pero kono si ba ku pa. ba ta muchu kono, ma ma bisa bo primo konfia den mi. Ah, bel bon, ok. Si. Awor, awor Neymar di enda bin mas, e sinti felis na Paris Saint Germain. Awor ya, nos a perde Neymar si. No mester No, Neymar. nos tin placa pa cumpra Neymar tampoco. Yes, pa cumpra Neymar. Awor ki ta gayonnan cu tin nos tin tra cu ne, primo. Mi a comprende, ok, ok. Si, e gayonnan cu tin nos tin tra cu ne. Ba, ba Ora comprende? bon, no pasa largo si, pasa laga un coi bebe, mas un coi chikito pa, pa, pa primo si no. Ma di, no por celebre no. Comprende? Si, no, No ta pasa no, mucho no. largo den bario. Cada pone bario ta bo bario ta. Ba pasa be Yes. wak tereno di ATC, nan a cuminsa traha di bochi. No, awor ki mas tende mi ta bay pasa we. Bo tin un Mi ta pasa un si tiki bo wak. mi ta mi mi tabata un tiki rabia ke koi, ba komende kon nan ke laga ATC keda afo. Hopi rabia mi mi ta sa ke koi ta bisa mi bisa nada pero laga e koi pa despues, ba ba komende? Ok, pero rabia di Sí. bo ta bay den den kos straño si, so ora hende rabia No, ta super pero kos straño. komo un komo un muchitero kora, komo un un fanátiko di ATC, anto mi tende tur e kos nei, anto mi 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 tin ku rabia ta kesei ta. Pero e Sí. e bo ta rabia pero bo ta keda trankil si, bo no ta hasi komo so mi keme Ta bo pesei bo ta bo ta ta poko stout ratu ratu si. ta pesei mi a bisa bo no, bo bo estra ke la gentenan grandi, Ubaldo, Ibis Rose, te kian la gente a atende kon, dus nan no lo keda kla, anto un esta no E ora soben tin bin djatrá. e ora bo ta bia den. No ami, no soben di ATC no, Ah, no ok. soben di Tera Corá. Sí, no ami, pero no soben nada no. Primo, mi ta agradecido pa yama. Bo mesa, semper bai ta un placer conversa cu bo. Pasobra bo como a baby, bo ta mama nan gai, nan tambe ora nan di nan tambe ta mama bo gai, pero al by al e cos ta keda nechi si. Yeah, no, ta, ta, nos tur a keda amigo no, primo. No mester bin gewoon nos a keda mama otro gai ora cu Perry, bo sa ora cu ami Perry, Bo ta mira mi den Facebook, bo mester No, mas no, kla. ma ketu, Bo ora ketu. ku mi gana si, warda bo kupa. E, e ora bo biña den pa tur e dianan komo ta den. Señor Jurik awo, Jurik Marchena, kontent di su kurason. Mi ke menda un Barcelona perdí ayera. Dos pa nada, kompadre. Hesus sea. Den di dos tempo nan yega un gol kòrta e ventaha. Nobenta minuut a yega, Barcelona perdí ketu bai. 92 minuut Barcelona ta empatá. Tempu extra. Barcelona ta bai riba tres dos. Granada ta empatá tres tres. Despues Barcelona ta finalmente ta gana 5-3 di Granada. Sufri, Barcelona sufri pa gana ayera. No ta wega. Ora ki tin team chikitu mas no. Kosnan a para bira bururu barara den La Liga de España. Oyente bon tarde den aire. Bon tardi Mester Watty, bon tardi Feliciano. Kon kos ta mi ruman fe Hulanda, Wilson? Mi ta yamao pa bo primo no, bisa bo primo mi di ku ne no, o e mester ta un fanatico real, no fanatico ora ke gana, so ora ke perde tambe mester saka kara, anto No. bis'e mi di. El a bisa ku Griezmann no ta pas ku e tim. Anto awor aki mi a bisa Griezmann no los. Ta ta ki ta ken ta? Entonces a bisa Griezmann mester bai su tim, so Griezmann ta pas pa e tim. Awor aki mi a fama ku Griezmann no los. Kabe mi a skucha su komentario mi a bisa ku Griezmann ta pas pa Barcelona, Griezmann a mester mand'é bai. No, Anto pero awor ora ki bo mi a ta gaba ora bo ta Griezmann. contento tur cos ta sali di mes. Ya, pero mi ka mester mester ser sincero, si un deport ku bo ta un fanatico, bo ta un fanatico real, perde o gana keda Keda nechi. Na tin fanatico Saka ta duna yora, cara, basa tin duna ta cara yora ora no. bo perdi, duna cara ora bo perdi, duna cara ora bo gana. Na ora bo gana so bo a bin duna cara. Mi ta fanatico bo ta ora Ruben. Na, pero tin ora tin ta yora no, nan ta bay yora. Na, pero na bo yora bo bo tin duna cara si. Pasobra escucha un bia bisa cu Griezmann ta pas pe team, Griezmann mester bay. Awor ke mega Griezmann ta los, ta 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 contra hopi. Na, Griezmann segun mi ta pas pe team si, e no ta pas. En en No, pero e ta pas, pero en bo kue ta su ser nivel ke sincero la si, kue e ta den pas. den Atletico. Den Atletico Griezmann ta mucho mas mihó ado. E No la ta pas ahí den na Atletico guarda mihó. e pas ahí den den Atletico Madrid so nan bute hunga na su lugar ke mester hunga. Den Barcelona nan ta bute hunga kamin ke su posicion ta. T'esei tambe no si mira ora wak futbol bo tin mira e realidad. Su posicion ke ta hunga den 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 Atletico Madrid ta otro kamin ke nan bute den Barcelona. Bo a comprende si? Mi a comprende, Esei no ta ok. funciona 100%, pero pa ami e mester bai ñora, e mester keda kaminda ta ta. E mester keda Atletico? Claro que si, no. Pero bo mester sa, por la plata bale el mono. Por ora bo mira placa subi mesa. Wati, cent ta tur cos. Cent tur hende a bai trae djane awaki. E a bisa cu e di Barcelona ta un debe enorme nan por pag'e. Awaki nan ta bai, nan ta bai investiga caso di Messi. Ami ta contra Messi, mi ta contra Juventus. Ami, mi team favorito mi ta, ami ta di futbol mi a mira laga mucha futbol real. Aha, ta kua Mi a team bo mira ta? futbol di Inglatera, ei tin futbol. Barcelona nen ku Italia mi ta konta den futbol. So si bo kue ta Barcelona, Real Madrid, Barcelona, Real Madrid, Barcelona. Pero na Inglatera bo sa ki dia ta kua bira kampion. Mira awoki, aña pasá ta Liverpool, awoki Liverpool a kai den di di kuater lugar. Anto mira kiko sete bolea. Ke ben awoki tur a pega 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 riba otro. Ei tin futbol wak. Wak Chelsea awe nochi pa mi. No, Ami ta pero Chelsea ta mi team. pero bo mes sa, futbol bo ta bisa ingles, pero ora inglesnan yega mundial nan ta Ta un copa mundial ingles nan tin segun mi, no No, nada pero mi mas. ta wari, mi ta papia di mundial, mi a papia di Di team. futbol di la, di, di, di Europa aki, di Europa aki e miyon futbol di Europea ki tin ta Inglatera tine. Pero Laat nos nan ser ta de, sincero, pero miyon de, futbol, miyon futbol in Europa ta Inglatera tine. pero inglesnan nan ta demostra esei ora nan yega un mundial ku No, nan mundial seleccion. mi a bisa ok, nan ta reno ku se so wak, den ora nan hunga na, den lugar ta un team di diferente team ta hunga den nan bas, diferente pais ta bin hunga den Italia, Inglatera, di Brazil, Macamba, Africano, tur a hunga den nan. P'esei nan tin mas fuerte, pero si bo controla cu e realidad di futbol, y pa mi Spaña ta do, den do team e somo nan ta hoti. Si ta awe ta ta Barcelona, con ta mañana ta Real Madrid, asina nan drei. Pero awor aki nan Wak ta e na tin cu cabeza, y Ronaldo ta bai den Atletico dje na shete aña cabeza. campeon, shete aña campeon na Italia. En tin en tin contrincante, shete aña sigui lo bati campeon. Ahí bo mira ke no tin contrincante p'e. Pa trobé di ki tefe ka mira, pero na Inglatera bo por bisa di un dia ke a bira kampion. Pero na Spaña aña aki tampoco ta mustra manera ta Atletico ta No, bira na kampion. Spaña mi a bisa bo, oke, ami ta ñun tira Spaña, pero a bisa ñun team bo kita koe Atletico Madrid. Ku dies punto di ventaha ku un wega menos hunga? Si, ñun hende no por kita ya kampion ta kaba, ami no ta ñun, pero mi a bisa ñun hende no por kita efe kaminda ta. So, kono chelo, chelo, sun cien, e hombre. Ta un trenador cu experiencia, na niun pa yeg'é mas. Campeon e ta acaba. El Cholo Simeone. Sí, campeon e ta. Wow. Kere, mi ta nga, pero niun hende no por kit'é pe dje in Barcelona, niun Real Madrid. Sorry cu bo ta Real Barcelona, pero No, bo a Real tin yora Barcelona mi ta tu. sigur sigur. Yora cu cura, yura cu bo curason abri pasobra tin tin chance. Bo a cue basta titulo duna otro chance pa cue. No, chance, duna chance. Esun a gana, gana la gana, bon gana, despues duna chance. Ya pensé, ay, ki ta, ay, ki te campeón. Bo pa su patati. Pa bisa ATC campeón, pero laga bo yuda amigo di ATC. Ba serio si ke koda bo. No, mi tin un yu bai, mi tin un yu be manda, be manda tur doho aki Uruguay. Ba ba mira te te sei te kodan di bo. No berde? Ba bisa ATC campeón, pero ba me ba kibra mi corazón. Ora mi bin ki bate esnan ATC sa ka bo bek. Masha bo. Bo pa su boa tardi. Pa bo tambe. Wilson Tadeo, Wilson Tadeo no, Wilson Cecilia, ku nos a kombersá huntu kuné, e ta bèma direktamente for Hulanda, ya, direktamente for di Hulanda i mester bisa ku e ta bon, e ta skucha tambe tur dia, ya, un fiel oyente di nos tambe aya na Hulanda, mas ku klaro. Bon, mi no mester sabi e tempu extra e ekipo di Barcelona bin gana. Bon, al bij al, fanaticonan di Barcelona ta contento, pero nan a sufri basta. A sufri basta. Ay no, incluso mi mes tambe, pero al bij al, asina wega mester ta. Wega mester ta emocionante, mas cu claro. Bon, mientras tanto Sergio Ramos ta bisa si nos haña 12 miyon cerca Real Madrid, e ta laga bay. E ta bay. Ainda el a baha e prijsnan pasobra cu ta 15 miyon. Paris Saint-Germain a ofresé pa temporada pa tres temporada pa 45 mion euro. Ainda ta keda ku su kurason batiendo Real Madrid, Na mi 12 mion mi ta keda pa dos aña. Ya. Sergio Ramos ta pone kuchú na garganta di Florentino. E sentral di Real Madrid, Sergio Ramos a pone kuchú, nan ta bisa, no no pone kuchú, pero e ta pone sinofono, ya, na garganta di Florentino Perez. E sentral su deseo ta pa haña un kontrakt di dos aña serka e tim di Real Madrid pa 12 miyon di euro pa temporada. Den kaso ku e no haña loke e ta pidi lo e move pa luna di yüni próksimo. Yüni próksimo e lo bai su ekipo di Real Madrid. Nan ta bisa tin indikashon ku Paris Saint Germain tin hopi interes den Sergio Ramos i ofresé 15 miyon euro pa temporada pa tres aña largo, ke men di tres bia 15 miyon, 45 miyon. Ainda duna Barcelona un Barcelona, Real Madrid un ganga di dos aña pa 12 miyon, ku ta 3 miyon euro menos pa dos aña, ben un aña menos tambe. Ke men di ban wak ki ta bai pasa ku e hungador aki, Sergio Ramos. Aya banda nan tambe. Kosnan ta masha ku Keney tampoko pa lokual ta trata Messi. Messi ta bai korte ku dirigentenan di Barcelona. Uhum. Nan ta bisa nèt awor ku Lionel Messi ta pasando bèk den un bon periodo ku FC Barcelona a surgi e insidente di su kontrakt ku a lèk, segun nan ta informá. E situashon aki a trese kuné ku e argentino ta rabiá ku ekipo, rabiá. Uhum. Nan ta bisa tambe ku. Te asta ta asina ku e superstrea a disidí pa tuma pasonan hurídiko kontra di sinku persona di kendenan e ta sospechá ku nan tin di haber ku lèkmentu dje kontrakt. Segun Futbòl Internashonal, e flechanan di Messi ta dirigí riba eks presidente Josep Maria Bartomeu, Charles Tusquets, interim presidente, Oscar Krauw, ceo dje club, Jordi Mestri, un ex vicepresidente y Roma Punti, hefe dje seccion di asuntunan huridico di Barça. Ta trata di esnan cu sa di e contenido dje contract, segun nan ta informa. Barcelona djadumingu ultimo ya caba saca un declaracion den cua nan ta ninga cu ta un hende dje club lo a saca informacion di e contract. Ekipo catalan a bisa di lo hiba e corant El Mundo corte pa motibu dje publicacion. Ya, e men di Barcelona tambe ta bururu barara. Di hopi bururu barara den Barcelona mesco cu tin den Real Madrid. Un ke bai, otro ke hasi kiko, otro ke hiba ku hende korte. Mientras tanto Barcelona ta un club hopi hopi problema den Barcelona. Plaka, plaka. You know, plaka ta un rol masha grandi mes den Barcelona mes awor aki. Ya ku hendenan ku nan ke pa bini den Barcelona no ta bini. Pasobra nan tin garantia ku nan por kobra. Esei tambe ta e problema. You know, ku a para bira bururu barara. Ku a para bira quítate tú pa ponerme yo. La pa nochi wel ku ta trempa we. Nochi wel ki dia we ta ki tin? No, mi riba kai, mi bai te noord, bole mi bek. Bole mi bek atrobe pa yega trempan? Wilson, Wilson ta traha ku ori. Para keto. Hende di bo peka kobra kaba? No. Dan kobra ainda eso seo. Yo sa bo firma un check pa nan. Min problema, pero mi di mi bek. Mi bek. Check bo firma. Hendan paga hendan di bo pek por fabor. Increíbel rumannan. Barcelona ta broke. Nan ta pensa ku Messi lo bai i Eric Garcia tog lo no bin. E team di Barcelona tin problemanan financiero increíbel. E team ta bancarota i hasta tin problema pa paga salario. Dios tata dushi. E situacion di Barcelona ta pone cu nan ta pensa cu Lionel Messi lo no keda e team di Barcelona. ya ku nan lo no por pag'é tampoko. Ay Dio! I e situashon di Eric Garcia, tambe ku ta deseá di regresá Barcelona pero ta imposibel pa e bin un tim ku no tin moda di paga. Covid 19 bati e tim katalan formalmente, segun nan ta informá. Jurek, Dios tata Dios, skibi un ko, kiko biyon ta kiko biyon, 1.4 biyon, skibi riba papel bisa nan te pago aki. No, shi, sa kon skibi e ko 1.4 biyon na debe, un tim so tin. Ta kuenta kabe bon nochi? Ta ken a maneha tim ei? Ai na leu mai. Parti finansiero si ta laga hopi desea. Hopi mes. Mientras tanto, na Boneiru, biniendo kas bek, nos ta den internashonal bastante ei, trabounan a kuminsá na vèlt di ATC. A kuminsá ta skaf, grader ta pasa. Mi sa, mi a pasa mira un par di lus parti pariba di ATC. Mi sa ta kende dal den dje, ku ta grader dal den dje, pero e par di lus a a kende di banda ei. Si, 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 el a manera di un poko di banda asina aki. Se wak situashon di e par di lus ei na ATC. Ta kia pa sele. Par di lus ta straight pero awor esta di lus ta di banda. Umm esun parti pariba e prome di dos pariba esun parti di veld di amas ei e ta di banda. Ta kia pa se par di lus na na tereno di ATC. Pero al bij al trabou nan a kuminsá ya trabou nan a kuminsá na e veld di ATC. Grader ta bai pariba bin pabou nan a saka e paligolnan tambe paligolnan ta out. Ya, pendiente pa kuminsá ku e trabou ya pa e sistema di drenahe ku ora awaseru kai e tin e sistema ku ta float bai i nan tin tambe nan ta kobando kanalnan tambe pegá ku e waya bayendo pariba ke men di tin basta kos ta bai sosodiendo einanan na e vèlt di ATC un desaroyo tòg pa Boneiru ya bon ya bon. E mester bisa ku ora kos ta bon tambe mester bisa i bendishon. Mara mas vèlt por haña yerba pero un kos si rumannan. Semper bai hinka e plan di onderhoud, di mantenimiento. So nos ta kampion den traha kos pero den mantenimiento si nos ta bati onvoldoende, ya. Dikke onvoldoende nos ta bati den mantenimiento. Praktikamente tur kos ta wòrdu traha pero mantenimiento si. Ta keda leu nada nada. Bon. Mientras tanto, na Kòrsou tambe futbòl tambe ta ketu. Boneiru mi sa. Were, ki ta bai pasa ku futbòl ke ta kuminsá fecha ku nan tin programá pasobra nos ta drenta luna aki ku futbòl tin ku ranka sali na Boneiru aki pero tambe kos ta stil stil na Boneiru over di futbòl ke men di. Mi sa ku tin futbòl ni bon ni malu. Por tin futbòl si, pero ta mustra ku manera públiko tampoko no por drenta stadion ainda. Ban wak ki ta bai pasa pa lokual ta futbòl. Ya. Ke men di ban wak ki ta bai pasa. Pa lokual ta futbòl na Kòrsou, dirigente di FFK nan a laga mi so tuma tur sla. Nan ta bisa ku dirigente di futbòl a bisa. Ku miembronan di FFK a bisa ku den e reunion general di FFK di djaweps ultimo, kompañeronan di direktiva a laga mi so tuma tur gòlpi. Nan a laga mi so tuma sla. Asina un dirigentenan a bisa pa lokual ta trata e parti ei. E eks presidente di FFK a bin fuerte i a duna e direktiva aktual un palisa, segun nan ta informá. Di tur manera ta parse ku kosnan ta drechando si tuma nota dje karta ku e eks presidente a manda pa klupnan di FFK. Tempu lo mustra si a dera hacha o ku a skonde e hachanan, segun nan ta informá. Ta bai bin tambe den asuntu di FFK, etcetera, etcetera. Den beisbòl di Grandes Liga, Nelson Cruz a firma un kontrakt ku Twins pa un aña pa diestres miyon di euro, euro o dòler, perdon, diestres miyon dòler. Nelson Cruz Nelson Cruz a firma ku ekipo di Twins pa un aña pa diestres miyon di dòler. Nelson Cruz tin kuarenta aña di edat. Den e Serie del Caribe di beisbòl, E representashon di Republica Dominicana, Aguilas Cibaeña, ta mantene nan mes invicto den Serie del Caribe. ganando di Panama ku anotashon di 11-6. Francisco Peña a empuha tres kareda i Melky Cabrera a bati di 4-2 ku tres kareda empuha den e wega di ayera pa e representashon di Dominikano ku ta mantene nan mes invicto den e kompetensia. Robinson Cano a bai di 2-2 ayera i ta batiendo pa 667 den e kompetensia. Puerto Rico ku homerun di dos kareda di Edwin Diaz a gana Mexico ku anotashon di 4-2 i Venezuela a gana Colombia ku anotashon di 1-0. Esei ta den beisbòl invernal. Serie del Caribe di beisbòl, Serie del Caribe, perdon, Serie del Caribe di beisbòl ku ta tumando lugá. Wèl, wèl. Pendiente pa mas, nan ta bisa ku Andruw Jones huntu ku Willie Mays i Ken Griffey Junior, un di e tres outfieldernan ku mas di 400 home run i dies wante di oro. Nan ta bisa sin duda, nan ta bisa si bo ta den kategoria di Willie Mays i Ken Griffey Junior, bo ta den un di esnan di mas grandi ku a yega di bisti wante di beisbòl. Andruw Jones yu di Kòrsou ta un dje tres úniko peloteronan di beisbòl di Grandes Liga ku a dal mas ku 400 home run i a gana dies wante di oro o mas. Nan tur tres, òf nan tur tres si, di mas ku 1200 kareda empuhá. Tambe, Mays a bati 660 home run i a gana 12 Gold Glove. Ken Griffey Junior a bati 630 home run ku 10 Gold Glove, segun nan ta informá. Men di Andruw Jones ta konta di esnan grandi di tur tempu. Un ku chèns, ku tin chèns, si e tin chèns pa drenta Hall of Fame, ban wak otro aña ku Dios ke. E aña ki Ñue no a drenta Salon di Fama, ban wak otro aña ku Dios ke ku Andruw Jones ta drenta Salon di Fama. Uhum. Lo ta algu histórico e kurasoleño ke drenta Salon di Fama aya na Cooperstown, aya na Estados Unidos. Uhum. Well, well. Nan ta bisa coach di picheo di Anaheim suspendé pa investigashon di denunsia di barios hende muhé. Tambe di coach di picheo Mickey Callaway a wòrdu suspendé. Dikon nan ta bisa? Nan ta bisa Mickey Callaway tambe ta malu. Mickey Callaway ke mester buska un forma kuné si. Suspendé pa maniak. Ta poko maniak. Ricky Calloway. Oh oh, ta konto. Diferente denunsia, diferente hende muhé. A pone ku nan a suspendé e coach di picheo di Anaheim. Well, well. Bon. Nos tin práktikamente 25 pa den su elimina 24. No, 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 bo kòrta kaba, Feliciano. Feliciano, ban serio ke kos nan si, decha bo kabes, Feliciano. Anto pa mañan bo ta hasié wapa tin bolo. No, bo ta hasié mañan ku Dios ke wapa tin bolo. No ta konta aña mas, kiko bo ta konta? You know. Enton no, nos ta drenta, ami ku nochi pone bus nos drenta, happy birthday to you, to you. Keda keto? Uniko amo ku ta hasi aña ku ta keda keto tur ora ta konta. Un por sigui asina aki no. Nos ta pa Max Sumter, hasiendo un bon trabou, Max Sumter, mas ku klaro. E ta e ta pega, no buska reda, e ta pega klenku si. Ai ai. Mientras tanto, awe ken bo tin den programa nochi? Usa lehena di RCN. Tal Lopez. Sí, RCN. Tal meneer Lopez. Meneer Lopez kla. Tal meneer. Tal. Así bueno. Hecho boca me. Ai mi ke papia laga sede ai mi prome ku nos. Laga amo papia no. Ai bisa nos kon bai. Wati kon ta bai. Bon bon. Wati tende bo sa kiko mi tabata tin mester di number di Max Centro pa mi a paso mi tin un trabou p'e. Bo tin un trabou p'e? Mi ta busk'e bo ta ye mi ta busk'e bo ta ye. Ata bo por duna mi público si. No, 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 mi no, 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 mi no tin esei camia awor aki, p'esei. Oh, ya, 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 ya. Sí, sí. Pero un, un, un guy asina aki mes, e bo mester tin su number, no? Bo mester tin su Pasobra number, ta un no? homber cu semper por ta haci propaganda. No, no, berdad, bo sa mi ta tin su number den mi telefon, pero mi sa kico a bay robes number a sali. Oh, ya, ya, No, mi ya. ta tin su number berdad, berdad. Sí, pasobra bo sa kico wòrdi, mi a pasa poco dia, no? Mi ta mira e homber ta sinta, anto bo sa na un snack. Sí, no? Parti pabou. Cabeza Bo bou? komene? Parti pabou, cabeza bou? No, no. E ta sinta pariba. Pabou. Pero e ta sinta parti pabou. Anto, bo sa, e cos a pone mi bira masha desconfia. Sí, no? Sí, sí, sí. Bo mes por saca bo som, Woti. Mi ta, mi ta comprende, Anto, sí. Woti, tende, ayera den programa di Ami Cubo, no? Mi haci un fout. Tur hende por comete un fout. Claro no, claro. Si bon ke traha no Mi ta kere pasobra segun mi ta comprende mi a bisa Alejandro Boswart. Bo a comprende? Pero segun mi ta comprende cu publico ta bisa cu mi a bisa Alejandro Clarenda. Clarenda bo a bisa, si. Anto tin un hende a corigi mi. Mesora. Ami ta kere a yama hende danki. Claro no. Cu la bisa mi cu ta Alejandro Rosario y ta berdad tambe. Correcto. Pasobra mi a bay busca drechi pasobra bo mes sa woti ta cosnan di hopi tempo caba Si, si, ta cosnan di hopi tempo. Bo a laga. Si, bo ta lubida. Si. Y tambe berdad cu ta Beto de Palm. Pasa na su restaurant. Tabata nos treinador. Mi a comprende, ok. Bo a comprende? Sí. Eseinan, tur eseinan ta berdad. Bon, mi ta kere pidi mi desculpa pasobra tur hende por faya. Corecto. Ta corecto? Corecto ta, Anto sigur, sigur. tende wòrdi e cosa ki si mi ta tende ku bo ta bisa cuenta ku ta tin un tiki bululu na ATC. Ma pero, corda bon, wòrdi mes a bisa cu huma blanco a sali ta supla riba. Sí, sí, sí. Ta huma blanco nos a mira y tambe cu trabounan mester cuminsa. Trabounan a cuminsa, bay wak e, trabounan. Correcto, sí, me wak e caba. Me wak e caba. Anto, sí, sí, correcto. Anto un cos tambe cu mi ke trece dilanti, tur cos cu ta haci di buena fe, I sano, e tin bendicion di Dios. Sigur cu si, bo tin Ora tur bon, rason. Ibis Ross no a bisa cu te a lanta ATC, el a bisa e conhunto di e futbalistanan y e e e e pueblo di Tera Cora. Sigur, sigur. Hunto nos a lanta Atletico Tera Cora. Yeah. Y nos a lant'é di buena fe. Bo sa planta un palu, anto awe e ta saca flor tambe. Correcto, y e ta cushi, e ta cosecha dunando fruta. Correcto. Bo a comprende woti? Seguro, si. Ene woti, danki hombo, danki, mi tambe ta Barcelona. No problema, no. Ma tene, bisa Jurek, bisa Jurek ta berdad. Berdad. Ora bo perdi, bo ta contento, bo tin cu bay, bo tin cu bay. Bo tin bai dek un rato. Ba comprende, bo tin cu bai. Vamos a hacer, bo tambe wòrdi. Ora bo perde asina ki di curason, e cos ta bolsea bo curason. Hola, ta bolsea bo. Bo ta comprende? Anyhow, wòrdi, danki, danki, hombre. Ta bai laga bo. Danki. Kora yama tur dia. Yoro. Tur yama tur dia, tur dia. Tur dia. Blef, Jurik do, Jurik di ora e perde, e ta subi Facebook, e ta sera Facebook pe dia ei. No, Barcelona ta gana no, Barcelona ta gana den extra time. No, Barcelona ta no, pero ke perde nan ta mama su gai no. E ta bai dek. Ai ai ai. Pero al bij al nochi tin desaroyo toch parti di e veldnan cu ta bay pone yerba. Ya. Awor un cos di nochi mester mi mantencion. Pasobra nos ta campeon den traha cos pero e mantencion si ta laga hopi desea. Pa nos faya nos a un par di tempo atrobe cu nos tin. Si, Rudy Boezem cu esun di ATC. Antes tin stadion tambe. Ta bay e tapijt nobo, si. Si. Bon tende con a para ke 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 luz. Bon tende con a para ke post di luznan. Nada mas, con a bay drumi na Roos su Coco? Punta mi a puntra bo no, ku bo a ntende nada. Den depo, si, si, si. Se wak ku nan ta den depo ainda. Pero rei ku nan a dobla un post di lus nan a te nan por sak'é pone nobo nan kabina. Ay tata Pero al bij al nochi mester bisa ku e parti di final. Tin algun detayesnan ku mester keda kla. Si, nan ta bezig kuné. Di mes, ya, tin ku hasi parti di e tereno, erf, erfpacht, etcetera, pero bon por duna hasi un tereno asina di nan di erfpacht, pasobra ken tin sema pa ke? Ekipe tin sema pa ke? Pa tempu bo un parti huurgrond ke tu bai, un parti erfpacht. Si, si, masha simpel mes. Nan ta bezig, nan ta bezig. Ya, ya. Ta destina pa deporte. Un dòler. Un flo, un, un florin. Un dòler. Dos dò, un kos no sé. Si, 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 bèrdat. Si, si. Cuba Company a dun'el pa ki un, un kos. Ta do bèn di tereno. Do hectare. Deportista tanto placa asina. Ya, pero wak na Kòrsou e vèlt esaki to Gobierno a pasa e e e e tereno pa pa Jong Holland. Con esey a bay anto? Jong Holland ta e tereno di di aki tot nan tin luz te cu nan tin yerba. No, pasobra ta gobierno bo ta no. Gobierno bo ta si. Hombre. Bo ta. Claro. No sa. Tin cu pone. Jan clase bo ta, gobierno bo ta. Tin cu pone san asina na mes no. Tin un nan sin trece meneer Livingstone pa den. Si no, segun ami mester si ta gobierno su tereno, gobierno di. Segun abo, komo? No ta gobierno su tereno. Huur grond ta. Awel e ta decidi cu e ta pas'e pa nochi of pa djo pa un florin simbolico, pasobra, perdon, pasobra ta deporte. Claro. Claro. Af. Af. Take decisions. Ta tur bia decisions ta kai bon, pero tuma decision, pasobra si no nos ta cana no. Ya. Ki dia tin turu liber? Anda ki dia tin turu liber? Mañana tin turu liber? Tur dia. E anda mañana siman pasá mes tin turu liber? Tin turu liber. No, pasobra mi ta malu, ma esei ta fixo. No, bo no ta malu nada. Bo a trese cosa pa den. Ke bo trebe? Daisy. Daisy. Pasobra djarason mi bin no. Ah, bon. No lo bida. Hende kabe kabe ta bon. Hende kabe bon. Korta. Abo ta manda riba nos programa pa kiko Piet, piet. Ban pa bai. Korta. Punto. Mi ke men. Desastre. Ok, nos ta back den e parti final nos edicion di deporte. Nos ke yama bon bini na Happy Smile. Wat is Happy Smile? Ki ki esaki ta? Happy Smile. Si, si, Happy Smile snack no. Bo sa ku. Unda ta di un nomber na papiamentu pe? Nta lag'e den nan ku nan no. Happy Smile snack. Happy Smile. Keda keto. Püt. Happy Smile Snack, bo mester sa net na entrada di bai laki nan nan, djabierne, djasabra, djadumingu, bo mester sa abo ku bo frei, abo ku bo kasá, bo ke sinti e bientu fresku di lak pasa bin abou asina aki, anto bo ta bai sinta trankilo asina aki na Happy Smile Snack, bo ta dal bo birtjes, bo ta dal bo kuminda, anto krioyo tambe no, bo bon piská asá, bo mester sa tremendo, bo mester sa bo sòpi tambe. Dushi ambo. Mo para ketu mes am. Un hari contento. Ambo bo ta dal bo mes a un mora ir soñando tambe. Ey da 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 happy smile snack. Masha dushi mes. Bo mes a Igor cu Etselin ta warda bo bin come dushi. Den weekend nan ta abri no fey trempan. No bo ta pasa fey trempan dal bo sopi dal bo pisca hasa. Bo mes a tur coy laman ya. Masha dushi mes nan ta cushina mes. En di happy smile snack. Algo nobo, algo great, mi mes a bai nan bai come suculento mes ruman, ya, hasta yambo nan ta cushina ruman, e e parate quieto, esta bon, ke sucede ay ay ay, bo yega Happy Smile Snack bisa Igor nabe lista kico tin awe ta saca un papel asina aki nabe lista, un lista largo asina aki nan tur e cosa cu nan ta cushina, no mane? Para quieto. Ay, wea ta na candela, temperatura ta keda subi. Wea ta na candela, temperatura ta keda subi, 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 subi. Ay, Happy Smile Snack ta mane den wea. Mira tu. Ta ke por. Dios tata dushi. Awe ta bispo di bispo, bispo di fin di siman. Ok, El Tigre Transport. Pasando di pie di split acerca El Tigre bo mester ta. El Tigre ta bende santo cu pita cu split mas barato cu tur otro caminda. Si bo ta pega klenku, ya, bo mester aros, e aros di El Tigre. Esey ta e aros cu Max ta gusta traha cune. Max ta bisa mi palo wak ese aros di El Tigre pa mi. Pasobra e aros di El Tigre mi ta pla mes neki, e ta tur cos ta drenta nechi di otro momento cu e klenkunan pega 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 bay. El Tigre Transport ta. Brabo brabo den trabou pero mansu mansu den prijs abou el tigre transport ta loba el tigre cu su empleadonan cu ta traha incansablemente pa mantene Boneiru cu santo cu piedra cu split uhum y tambe carniceria latino bo mester carniceria latino pa e carne mas dushi mas sabroso di mundu te carne cu bo ta cumpra na carniceria latino weekend aki dushi nos no ta cushina e weekend aki Anto ki nos ta come anto papi? Galiña, galiña, pollo a la brasa, no debajo el brazo, pero a la brasa, si, anto cu ribs, ya, nos ta bay come masha dushi mes, un cos si, nos ta, mi ta herebe batata, mi ta machica batata, mi ta pone piticua, mi ta pone roibit, anto e galiña mi ta corta, laga nan corta chiki chiki, pup, bote riba nos cada un su cuminda, cla, nos a come dushi, nos no ta drenta cushina, ya bo sa. Caba come. Drumi. Eh, eh. Na soño. Na soño. Sí, sí. No keda molestia otro. Ya? Ok. Carniceria Latino, shete uno shete ochenta i kuater dies dos. Tachi me su a dal un smile chakiti a esne ke ke de priva. E ta si su hari contento. E ta si hari contento, sí. New World Supermarket, seka Long Chun Chang Seng e Chines Sing Seng. Andiol pa riba, andiol pa bou, den slash tres montaña, tur ta kuma seka Long. Pasobra Long ta bende bon barata. Rekinan ta bon surtí, anto awe djawees ta dia ku fruta ta yega fresku fresku serka Long. I no lubidá tambe ku nan tin porta i bentana aluminium, nan tin tegels, nan tin kamara, nan tin wasbak, tur esaki nan puntra p'e. Nan tin tayer tambe nan tin pa diferente heavy equipment i tambe auto i tambe van, bus, tur esakinan nan tin ya e parti ei na Long Chung Chang Seng e Chines Sing Seng na New World Supermarket. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Bo desea un auto ruman, Hyundai, Mitsubishi of Ford ta warda bo na Ackerman Auto Supplies. No lubida tambe e San Valentino aki bo por relega bo dushi un Ford, un Hyundai of un Mitsubishi. Nan ta pone kla pa bo. Si bo ke bin ku streki nan ta pone streki na dje tambe. Ora bo ta bai tuma e auto bo ta bin ku bo dushi bo ta bisa surprise, sorpresa. Anto bra bo auto nechi, Hyundai, Mitsubishi of Ford. Surprise. Surprise, si, surprise. E tambe nos tin tambe di JC Herrera cu nan Amstel, cu nan Heineken, cu nan Vitamal, cu nan Malta Amstel, JC Herrera ruman. No lubida riba e tremendo tremendo Ponche Bonaire. E bou di e tapanan tambe di Amstel tin premio na e momentonan aki. Simplemente premionan fabuloso. Bo ta haña bou di e tapa di Amstel, mas cu claro. Amstel e serbes serbes. Wak e skuma, dale numa. Tremendo! I tambe Napa Auto Parts pa tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, beren, punt, jas, Napa ta keda Napa. Nan tra slang hidroliko tambe, nan tin e mihó zeta washer motor ku ta Valvoline i tambe no lubida ku Napa ta ofrese bo tambe e tayernan tremendo ku nan ta ofrese bo den nan tire center na Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega, bo tin pensa di fèrf bo kas, bo negoshi, bo apartament, anto mi ta rekomendá bo e fèrf tremendo di Weima Boneiru. Nan tin tambe e beis ku ta kabòt, nan tin tambe e marine paint tambe, nan tin tur tipo di kuashi, nan ta traha yabi tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima i tambe nan tin tur tipo di power tools tambe ku ta zaagmashin, boormashin, klopboormashin, grinder, tur esaki na Weima Boneiru. Sino pa Aussie. Ras, aya na Weima. Special Security Services, bo mester sa transporte di plaka, laga nan manda e expertonan di Special Security Services. Bo no por laga ken ku ta transporta plaka pa bo, no. Nan tin e truck blindá i no lubidá tambe ku bankomatikonan ta nan ta yena nan. Special Security Services, ku nan telefòn shete no shete ochenta i un binti i sinku. Ku Benito Dirks na kabes nada no por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ta da bo primeramente wega di number di Boneiru i despues wega di number di Kòrsou. Loteria Spa Boreal. Real. Bo mester rònt Boneiru te ofisina di Loteria Spavo Real. Ayera sali na Boneiru 6906 den kabes, 5966 i 6481. Na wega di number Kòrsou a sali 9973, 3831 i 6826. Pabia personan ku a gana, si bo no a gana, Bo por bo suerte awe trobe na loteria Spavo Real. Nan ta abri kaba na unda? E oficina pega ku Pach, no den Pach. Pega kuné, nan ta abri kaba Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten sumamente trankil. Pump Station Rincon, bo gasolin, bo gasoil, bo bòti gas chikitu, bo karchi telefòn tur na Pump Station Rincon. I awor aki tambe nan ofresé bo zeta pa motor, tantu di diesel komo di gasolin. Seka Arelis Gulo bo mester ta na Pump Station Rincon. Fábrika di Blòki Balentina. Mi ta para ketu un rato aki nan, nan fabrika di bloki Balentina, nan mashin nobo pa traha bloki ta den yega Boneiru. Ya, nan a traha e platform kaba, nan tin e dak kaba, e mashin aki ta tira bo dos pa 3000 bloki pa dia. Ya, ta kaminda mester pa pone bloki, pasobra e mashin aki yega no ta wega. Mashin aki ta un mashin grandisimo ku fabrika di bloki Balentina ta trese Boneiru pa suplai Boneiru ku bloki kompletu. Fabrika di bloki Balentina, ya, bo mester sa, nan tin kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esakinan na fabrika di bloki Balentina. I tambe Punta Blanco Chicken Farm pa e uno mas tierno, mas dushi di mundu, te uno ku bo ta kuma na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webunan di wing ta dushi! Pero mas ku klaro fiestan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. No olbida ku nan ta traha tera pa mata tambe. Auto City BV ku Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Suzuki ta bo kuki. Bo ta haña na unda? Na Auto City Boneiru. Honda, un di e autonan tremendo ruman. I no lubida tambe ku Chevy no ta keda atras. I tambe Isuzu, e D-Max, e pick-up D-Max ku ta Kampion mundial den motor diesel. No tin niun pikòp a bati pikòp aki den diesel ku ta D-Max di Auto City Boneiru. Bonaire Builders BV, e kasnan ta nèchi traha, kasnan ta bon traha na kaminda di bai Nieuw Amsterdam. E kasnan ku Bonaire Builders BV a traha pa Fundashon Kas Boneriano. Ya, e kasnan ta sumamente bon i bo tambe por laga traha den e kasnan aki. Ya, djis kòntèkt Herbertje de Jong na 701 63 58. Kwitear pa tur porta i bentana aluminium ke esakinan, kwitear ta bas. Nan ta keda pegá pegá ku Tung Fong Store. Tin un parkeerplaats amplio entre Tung Fong Store i Kwitear. No lubida ku nan ta hür heavy equipment tambe, loader, bobcat, excavator, dump truck ku tur esakinan na Kwitear bo mester ta. I Tung Fong Store bo mester sa. Nos ta den luna di San Valentino, klaro, i bo ta buskando algu pa bo frei, bo kasá, bo bai site, anto bra San Valentino no ta problema. Bo ta buska algo nechi? Bo mester sa, nan tin hopi kos na Tung Fong Store pa dia 14 di febrüari o San Valentino. Bo ta bisa dushi. Bo mester sa, mi por ekspresá ku palabra, pero mi a trese regalo aki pa bo. E regalo di Tung Fong Store ta ekspresá tur kos. Ya bo sa, Tung Fong Store! Serka Lisa bo mester ta na Kaya Korona. No strea! E strea ta bria awe pa bo gana bo numbernan di nos strea. Claro no, cerca Ingrid cu Ruth bo mester ta na nos strea y tur nan empleadonan cu ta traha incansablemente nos strea ruman bo ta dale facil. Bo por cuma 25 dollar di un cuater cifra riba un punto di benta cerca di nos strea. Claro, nos strea ruman. Pero bo suerte bini nos strea. Bo strea por ta halto e, enton bo strea por bria tambe ganando e oficinanan di nos strea. Wilka NV, beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara bira den e heru ta esnan di Wilka NV. No lubida tambe ku nan tin bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, holle blok i tambe masif. I nan ta traha klenku awor aki tambe, klenku nan ta traha tambe na Wilka NV. Mas ku klaro ku Gunther Serous na kabes, nada por bai robes. I tambe Kriabon ku nan tremendo tremendo marshe. Marshe djasabra awor di Kriabon na kaminda bai Yatubako, ke men di prepara bo pa djasabra awor bo bai e marshe di Kriabon. Pero Kriabon ta ofrese bo kuminda pa tur tipo di bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, tur nan ta ofrese bo kuminda pa nan na Kriabon. Flamingo Party Rental pa stul, mesa pa e mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, tur kos, Flamingo Party Rentals. Kasamentu, divorsio i tambe Primera Santa Komunion òf bo a mira Sara, bo a mira Abraham, Flamingo Party Rentals, Flamingo Party Rentals mas ku klaro. I tambe no lubidá tambe ku e venenonan pa mata e onkruidnan a yega na Constant BV, e kompania di Lisha i Patun Saragossa. No lubidá ku nan ta ofresé bo tambe e wesenan efisiente ku ta gasta tiki awa, ya, ménos ku un galòn di awa e tanki ta usa pa hasi un sistema di vacuum den dje, hasi. Hala shusha bai ku nan te awa ta bin shuup tiki asina aki ri den e bochi wc. Klaro, tur esaki na Constant BV, 780 00 15 na number telefon. I tambe Walter Valverde ku su Val Green, e kompania ku ta pone e top di granit pa bo net riba bo laba plato i e ta keda pa bida largu. I no lubida tambe e tegelsnan tambe ku E nan ki ta ofresé bo di Val Green. 70104 13 ta number di telefòn, yama Walter Valverde e ta bin saka prijs, e mes tin hende pa pega tur kos pa bo tambe, e nan di Val Green. E tambe Multipost Toshiba NV, kopia pa kopia tur kopia ta kopia, kopianan ku ta sali manera original ta di Multipost Toshiba NV, nan tin nan sentro di kopia i tambe no lubida tambe ku nan traha banner, flyer, tur esakinan, visita kaart, tur esakinan Multipost Toshiba NV. Kas di Musika Boneriano. Si bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, bo ke p'e siña toka drum, anto mi ta rekomendá bo Kas di Músika Boneriano. I tambe nos tin pa bo tambe nos tin nan tambe di Mala Surinaamse eten. Hey Mala, hoe is het? Alles goed schat? Mi duchi. Oh God zeg. Ya, Mala Surinaamse eten. Djabièrnè, djasabra ku djadumingu. Ya, bo ta haña e tremendo kuminda Surinam aki. Bo ta haña bo tremendo bami, bo nasi, moksi moksi, bo ta dal tambe bo roti. Ey, dushi, wil je met pika of zonder pika? Ey, schat, met pika hoor. Pika pa drenta, pika pa sali, pero no tin problema. Ya, esey ta Mala Surinaamse Eten. 782 15 86, na mi telefon. I tambe nan ta keda nèt na Kaya Kasike. Bo ta bai subi bai Noord Saliña, kita un man drechi mesora di dos kas. Bo ta mira un bandera di Surinam, un bandera di Boneiru ta bula. Union Mini Market den Kaya Emerenciana awe ta djaweps ta dia di fruta i berdura fresku fresku na Union Mini Market. Bo mesa Patricia ku su crew ta warda bo bin kumpra i hasi bo kompra den un ambiente trankil, aire kondishoná na Union Mini Market. Tremendo tremendo Union Mini Market. I nan ta abri fo'i ocho or te ku mitar di un i ti tres or te ku ocho or di anochi djasabra tambe i djadumingu mitar dia. I tambe nos tin tambe di happy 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 smile ma nos a bisa bo kaba na kamin di bai lak nan ta ofrese bo kuminda krioyo djabièrnè djasabra i djadumingu i bo por sinta trankil tambe dal bo kout bo birtje klaro trankil serka Etselin i Igor danki pa nan tambe ku ta drenta pa prome bia den nos programa di deporte Mi 94.7 i no lubida tambe riba Magazine Rey Magazine Rey bo mester sa Magazine Rey pronto ku nan marsha no gilea Magazine Rey bo ta sinti bo kampion ora bo bai Magazine Rey bo mester sa e ambiente no ta keda fu den atardi asina aki semper nan tin un banda krioyo ta toka bo ta ma yega ma yega hobelua ma yega ey sha dushi mester. Ok, un or te bati. Un or te bati, no hay tiempo para mas. Ken nos tin awe den programa anochi, despues trae noticia? Delegacion di RCN. Señor Lopez. E ta corecto. Señor Lopez ta bay ta den programa den Trae Noticia. Bon bon. Ayo. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion Tras di Noticia pa awe djaweps 4 di februari. Si nos ta cana yega fin di e siman, di e prome siman di luna dos di aña 2021. Awe den nos programa nos tin un programa interesante, un tiki tecnico, pero si sigur bon pa abo cu ta scucha por haña miho conocimento di e tema cu nos ta bay trata awe. Ta trata di nos invitado señor Richard Lopez, kende ta traha na e unidad di Departamento di Belasting, di Impuesto di Hulanda Caribense y kende ta nan ta bay lansa un proyecto nobo pa duna na mi ame yudansa pa loke ta trata e yenamento di papelnan di belasting. Señor Richard, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, danki pa invita mi den e programa aki. Si. Pa mi por splika mas over di Mijn CN Mi mi ta aprecia. E nomber di e proyecto yama Mijn Mijn CN, no? Si, Mijn CN. No Mi CN. No, Mijn CN. Ok, Di mi, mijn na Hulandes. Mi sa ku mijn, si, si, mi ta komprendé. Tabata tin un plataforma kaba of un un programa ku hende por yena su papel di belasting online. Si, ta bèrdat. Ta esei e kambio ta bira ta esaki ta bai remplas'é? Ta bai Si, e ta bai remplas'é pasobra e e esun ku nos tabata tin e programa promé ku nos tabata tin tabata pa nos klientenan so di Belastingdienst. Unda ku tur hende por a hasi nan aangiftenan di ABB, di inkomstenbelasting, loonheffing. Anto awor nos a bin ku un plataforma nobo, unda ku mas departamentonan tambe por bin riba e plataforma ei. Por join ei. Por join ei tambe, si. Pakiko un plataforma nobo ei? Pa, pa, especial pa amplia? Ta besi bo sa hasi? Si, si, i tambe nos a hasi el mas safe. Dus nos a pone un lock extra, cual diski lo mi bai splika Splika, antes si. esei. Nos a pone dos lock awor aki riba dje, anto nos a hasié mas fácil i unda ku diferente departamentonan ku kier drenta, ku join despues, tambe por join. Oké. Dus ora bo drenta den dje, bo lo wak ku abou ya kaba tin diferente aangifte poní kaba i ta wak SZW poní Como desde awor kaba. Ku tambe ta a subi kaba riba dje? E no a subi ainda, e ta bai subi, pero nos tin e poní kaba. E ta e prospect. Si. Oké. Pero e e e plataforma ku ta bai konta solamente pa e departamentonan di RCN? No. Riba e nivel eso òf OLB tambe? OLB tambe por Oké. join despues, si. Por dei despues, ke e Sigur. ta amplia henter e komunidat. Si. Pasobra nos ke hasi un sorto di one stop shopping Oké. pa klientenan pa ha Pa lo- ora bo ke bai drecha tur bo asuntonan di gobièrnu bo ta bai riba un plataforma. Oké. Ke men bo ta mehorá e servisio tambe. Sigur, Mas sigur. rápido. Mas rapido y bo ta sali fe bo aangifte nan drenta den SZ2 depende Ke kiko. bo bo por sinta un dia la modo di pas la modo di papia teoreticamente pasa tur departamento di Boneiru Sigur, oke. bo no tin ku bai kana mas pafó, kana den awa, kana den solo, para den rei, no. Oke. Esei ta. Ora mester bai train hende nan si no pasobra no tur hende por dicen den computer. Ta hopi hende a hasi Si? kaba si, Si no? hopi hende sa di E ta dje bon ta kaba. bon pa bo duna un Si. idea. Es un bieu kon bo nan us'é. Un bieu es un Aha, otro. si. Si. No, esun, mi por bisa esun di te te un par di luna pasá. Nos tabata na aña pasá, ban pone, no, ban na 2018, nos tabata pará na 23% di nos Clientenan. clientenan tabata hasi aangifte online, pero di ABB ku LH, antobra di inkomstenbelasting tabata ongeveer 40. Aña pasá el a subi te na 80. Di? Di tu? Inkomstenbelasting. No, di inkomstenbelasting so. Oké, oké. Anto di ABB ku LH ta ongeveer 63. Si. Bo por bisa 63% di tur e negoshinan ta Si, hasiendo i nan inkomsten aangifte. ta tur hende? 80%. Bíblikamente e ta e ta e ta totalisá henter bo poblashon ku tin ku Si, yena di inkomsten. tur hende ku mester entregá nan inkomstenbelasting, Si. di 80% di nan a hasi online kaba. Oké, tin hende ku no mester paga belasting pero nan mester yena esei. Si. Bo mester yen'el tok. Si bo haña invitashon di nos, bo tin ku yen'el. Yene, ke men nan tin ku hasi aangifte. Si. Ke men awor aki 80% di nos poblashon. Ta yena inkomstenbelasting online. Sigur. Nochi Si. bo keda atras. Si, berdad. Mi ta puntra mi mes, nochi bo keda atras. Dikon nochi bo keda atras anto? Pasobra mi sa yena mi mes tampoko. Otro hende ta yena mi. Mi sa Pero yena e ta por prome e ta mucho dificil, prome bo tin un drempel pa bo pasa riba dje, pero ma awendia tur hende ta bestel productonan of cuminda Berdad. via Facebook. Si. Ke men si bo por bay riba Facebook, Bo por bai tambe riba Mijn CN. E ta difícil bo ke men pa E no ta den difícil. kuminsamentu traha bo tin un bai ta kustumá. Tin kustumbrá, tin un par di konan ka bai fout, diski nos ta bai riba esei, un par di tékniko chikitonan. E otro grupo ku bo ta bisa ta loon loonbelasting, loonheffing ku ku AAB tabata 30 a bira 60. Si. Bo san a saka for dikon nèt e grupo ei ku ta ku ta mas laat mi bisa mas enbolbí ku belasting. Pakiko pasobra inkomstenbelasting a kuminsá promé. Ya e hendenan a kustumbrá kaba. Anto ABB ku LH a yega un dos aña pasá ni. Ke men e ta resientemente ainda. Ke men no sa kaba ku e lo bai subi bai na ochenta tambe. E ta bai subi. Sí. I nos a hasi esei mas fásil awor aki den Mijn CN unda ku bo ta machtig un hende hopi mas lihe ku promé. Mi ta mira esei. Sí. Un punto e lucha ta 100%? Of lo mooi alcansa. E ta dificil pasobra nochi no ta tur hende ta riba Facebook manera nos por ta. No ta tur hende tin un computer na cas of un telefon of un tablet. Si bo custumbra y bo sa con pa traha cune e ta bay ta facil. Pero un hende cu nunca ta traha cu computer, mi por bisa bijvoorbeeld mi mama, mi no por bay forse pa e bay haci ele via online. E no sa, e no ta. No, pero mi ta comprende. Pero ta yega un generacion si. Ku tur rèspèt pa nos mamanan, nan lo bai. Es desir, nos no ke pa nan bai pa motibu di. Ta bèrdat. Ke lo bin un generashon ku si lo no mester Sigur. lo no bai ofisina mas. Ta bèrdat, Esei mi sigur. ke ber. Pero ainda tòg mester tene kuidou pasobra bo no mag di sera kanal pa diferente kanal. Bo no mag di sera. Nos tene juist habrí, Oké. telefon, email, eh. Tur ta keda, e servisio Tur ta ta keda, keda oké. habrí, si. Kiko ta hasi esun nobo aki mas fásil, mas, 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 kon bisa klantgericht, mas klantvriendelijk, etcetera? E ta kuminsá ku e lòknan ku nos tin poní i e, komo ta bisa, pa ora bo kuminsá bo tin ku djis, nos tin ku sa si ta abo, ta bèrdat anochi a drenta den mi kas, Den mi sistema. Den sistema. Pa nos sa esei nos ta bai laga bo traha bo account promé. Anto despues bo ta bai verifica pa nos wak bera si ta abo, pa nos check. Nos ta bai manda bo e ora na bo mail, einan caba, no ta tur hende tin bo mail, ta bo so tin bo mail. Bo ta drenta den dje, bo ta activa bo account, bo cuenta e ora. Despues bo ta bin bek, anto e ora bo ta bai hinca un verificatie code, nos ta, bo ta verifica bo mes. Cu ta pa bo so. Esai tambe nos ta bai splica diski, cu ta pa bo so, ta bo so tine. Ora cu abo tin bo account, anto bo ke. Laga un hende hacié pa bo, bo bisiña of tanta of mama, anto e ora abo ta machtig e persona ey p'e haci bo aangifte pa bo. Pero e tambe mester tin su account. E tambe mester tin su account. E tambe mester tin su account. Anto e verificatiecode bo ta bisa ta pa ora cu ami subi pa mi habri, mi mi mester rec, con ta bisa? Duna mi mes di conoce cu ta mi a yega. Si. Esey ta un biaha so bo ta bay hacié. Un biaha so. Si. Anto e otro biahanan? Despues bo ta drenta cu bo email adres cu bo a duna y e codico secreto cu bo mes a inventa. Ke men ta bo so tine den bo cabes, yu hende no tine. Ok. E wet mes tin ke mes cu online banking. Si, mesun cos. Si. Mesun cu online, ok. No, ma, no, no ma online banking si. Tambe tin e dos factor autenticatie, cual cu dies cu mi ta bay splica con pa haci tambe. Ok. Ban kuminsá no, ban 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 habri un account. Ki ki ta e pasonan ku mester hasi? Ok, promé kos ora di bai di sinta, pone bo kòfi, bo te trankil, sinta. Prepará e cribnummer. Bo mester tin bo cribnummer di Belastingdienst. Bo computer òf un tablet òf telefon. Tambe bo sédula, number di sédula. Si bo tin negoshi, bo KVK, number di KVK, bo number di inskripshon. I tambe e internet mester traha bo. Ja. Senan ta loke bo mester i bo tin ku pa bo kuminsá. Ma ma habri? Dispensa. No, dal bai, dal bai. Si bo si bo tin bo tin ku konsultá no ta problema no. Bo tin ku konsultá riba bo papel, duda. Si. Asi e, asi e fásil. Di problema. Ah, i bo email adres, Email adres, dispensa. ok, Si, si. i bo email adres. Mi ta wak un kolega ei tras nan ku ta No, ta bon, yuda ta mi. yuda Si mi otro, lubida claro. algo. Mester sali bon. Anto pasobra mi ta pu hasiendo for mi kabes awor aki. I bo email adres. Anto e ora bo ta sinta bo ta bai, e ta bai fásil, bo ta drenta e ta mustra bo kuminsá yena bo nòmber, adres, Kiko bo mi telefon. Kiko mi di ku dal pa mi drenta? Pa bo drenta mes pa bo bai riba www. Juist. Punto punt mijncn Juist, esei. Punt nl. Pasobra kisas nos por hasi, bo por hasi, bo por, bo por. Ban no, ban pasa den dje. Te por hasi ta bon, ante nos por hasi. Mi por wak, mi no por wak si, pero mi tine den mi kabes, no worry. Nos ta hasi on the job training. On the job. Ah, ok, ok. Www punt. Punt mijncn punt nl. Punt nl. No si papia ku dus mijncn punt nl. Ok, go. Bai riba direct inloggen op mijncn. Un blokkie. Awor ta por abi zoeken. Ah, direct inloggen. Juist, direct inloggen op mijncn. Ok. Ja. Awor mester di. E email adres ku e kódigo sekreto. Ke men esaki ta promé biaha? Sí, promé biaha. Ègt? Bo ta bai trahe awor? Promé biaha trahe aki, ta bai trahe. Pero bon tin bo kono ku. Aki ki cribnummer so mi tin. Ok, bon tin bo cribnummer, bo sédula bo mester. Bo mester bo sédula tambe? No, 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 mira mucho Sí, esei e ta. Ate, ate, el a log in. Ah, bo log in kaba? Sí. Ke men esei ke men ku meneer ya a drenta kaba. Meneer tin su account traha. El a bai fácil? Kon el a bai? Te kinan, pero e tweede stap ei si te inda mi mi Kua? si esun E tweede stap meneer ke men e verificatiecode. Oké, esei ke men meneer ta pidi e verificatiecode ora? Hay un papel na karta. Ah, te ei. Anto pa straño ke ta parse, No perdé. ma ma hasi kos ei, ma pidi anochi, mainta tempran nan ta ta na kas kuné. Awor mi ta bay splika. Einan algo a bay fout. Kiko a pasa? Hopi hende a pasa e kos aki. Sí, bo e servicio mucho rápido. El a bai mucho rápido. Onmogelijk. Onmogelijk, no? Pakiko? Pasobra meneer no ta ta sa ku ya Belastingdienst dor ku nos ker a duna extra servicio ya nos a manda e codenan kaba na boso kas. Ok, paso meneer a yegi hasi i inkomstenbelasting kaba nos a manda e verificatiecodenan kaba. Sami di e e kos malu nan ta hasi. P'esei. Awor si meneer wak riba e site, kiko ta skibi volgnummer si mester yena e verificatiecode? Verificatiecode aanvragen. Aha. Pero, aha, ke men el a yega ke men mester bai yen'é. Si. Dis yen'el e ora ta bai bon. Pero ta skibi algo di volgnummer? Pasobra e mester klop ku e karta ku meneer tin. No, esei na kas. Ok, esei ta na kas. Ok, Ok. ok. Awor mi ta bay splika tòg esei un Ba, rato. ba un poko si. Pasobra loke el a hasi ta el a pidi, el a pidi un èkstra verifikasiekode. Pero ya di dje tabata na kaminda kaba pa bay seka dje. Ok. Via pòst. P'esei el a spanta, hopi hende a kere, dikon el a yega kaba? Si. Mainta m'a pidi atardi el a yega. Pero loke a yega ta esun ku nos a manda, esei ta volgnummer één. Ok. Pero dor ku e la pidi, pasobra ta hopi hende ta ta mes entusiasmo kuné i nos ta hopi kontento, a pidi un verifikatiecode ora ei. Pero esei ta volgnummer twee. Ke men ora ku volgnummer één no ora ku volgnummer twee bini of a pidi un code, esun di promé ta wòrdu kitá. Ok. E no ta e no por no por bai hinkele mas. Ke men unu no ta bai traha, dos ta bai traha. Volgnummer dos. Dus koe e karta number dos, wak riba e e internet kiko ta skibi dos tambe e ora si por yene. E ora meneer ta pasa dor di dje, me i a kla. E bo ta riba dje. Bo ta riba dje. Ke men desde ora ei bo ta wak ful abou bo ta wak e inkomstenbelasting poni, ABB, LH. E verifier ei mi tin ku klik. Esei mester klik. Anto yena e number ku meneer a haya den meneer su karta. Pero awor mi por hacié, mi tin warda un Hacié bo mester warda un rato. Si bo bole pidié ta bin volgnummer drie. Dus mi. Ah ok. Pero no p'esei ta ta pa safety tambe to? Si si ta pa bo safety. Ke men si bo pidi un nobo paso por ta e no a yega serka meneer su kas el a pensa laga mi bay pidi un extra ke men e ora e di dos esei ta esun ku mester usa of por bin busk'é serka nos na belastingdienst Of warda te ora e karta yega, e ta dura dos tres dia. I e mesun proseso ta pa kompanianan ku ke abri un kuenta nobo? Si. Ta mesun ko, pero si e kompanianan ku ya kaba a yega di hasi ABB, LH, por yega drenta ku nan, paso ya nan kaba tabata tin email adres ku nan wachtwoord of nan kodigo sekreto. Ke men anan si ta yega drenta pasa. Pero si bo ta un eenmanszaak, Cual e ora bo tin cu bay haci inkomstenbelasting, e ora si bo tin cu verifica bo account di nobo. Si. Si. Pasobra prome bo tabata drenta cu un nomber cu bo mes a, ora bo tabata drenta prome na inkomstenbelasting cerca nos, bo tabata drenta cu un un nomber cu bo mes a verzin. Den inkomstenbelasting anto e ora bo a traha bo kódigo sekreto, pero awor bo tin ku hinka bo email adrès. Esei bo tin ku traha e account di nobo. Sí, e e negoshinan. Ta bèrdat? Meneer a drenta komo un negosiante awor. Awèl, e ora ta kla. Bo a drenta ba kla. Bo por hasi bo aangifte ABB òf LH. No, meneer a drenta ke e oude paspoort a oude paspoort. Pasobra e account nobo a worde traha e ora. Si, awor e ta bon, e ta bon. E ta bon. E ta bon. Dus awor dis hasi aangifte. Awor si, awor si bo tin ku yena bo kosnan. Awor, m'a mira un pregunta ku mester hasi aki, pa hendenan ku a biba resien na Hulanda, nan por usa nan digit tambe? No, nan por usa, mi ta bai splika prome, mi ta bai nan dos pa nos hala nan for otro. E DigiD ta ora bo biba na Hulanda un par di aña, anto bo a bin kinanan, bo a bin biba na Boneiru, anto bo ta pensa bo no sa bo kode mas, anto bo ke sa, bo ke drenta tòg, bo ke wak bo penshun na Hulanda, Bo ke wak bo duo of pa bo yu of bo ke wak bo ke drenta den belastingdienst na Hulanda pasobra ainda bo falta un por ta un aangifte mas pa hasi yanan. Anto e ora bo mester un code. Ora bo bai riba e website di DigiD Hulanda bo ta pidi bo code. Si bo ta biba akinan bo ta bin busk'é serka nos na Bali. Oh na Bali Na Boneiru si. Bo ta bin busk'é ora nos ta dunab'e bo ta drenta den DigiD. Esei ta apart. Ya oke. Loke nos ta bai awor ta Mijn CN, esei ta manera ku bo mes a traha e account, asina bo ta bai drenta awor. Bo no mester di e DigiD. E DigiD mas, No. oke. Esei bo ta un kos No no. mester di DigiD pa aki Pa nan aki nan, bes, no, no. pa aki nan, pa bes, si, pa Hulanda si e ta keda. Pa Hulanda si e ta Pero pa keda. bo drenta nan, ku bo ta biba aki mester buska e kode seka Seka nos, pa si. bo por drenta Bo ta besi, oke. pidiele, bo ta wak, bo ta pone unda bo ta biba, Caribisch Nederland, e ora e mes ta bisa bo, oke, bai busk'e na Bali. Dus pa traha un kuenta nobo nos a splika ora bo mester bo email adres, bo mester bo bo identifikatie. Bo cedula. Cedula si. Si bo tin un negoshi bo KVK nummer. KVK. Bo mester bo crib nummer. Crib nummer. Nos tur tin crib nummer no? Tur hende tin crib nummer. Si, oké. Si bo ta na belastingdienst of. Si. Y un tablet of un computer. Desk, whatever. Kiko ku bo kier. Of bo telefon, riba bo telefon tambe ta sali netjes. Si. Ma wak awor e nochi mes a wak awor. Ma kuminsá si, ma kuminsá si. Si, si. Awel via telefon e por. Y un y internet mes ta bon. Ese ta bon, ok. Por sosodé ku mi si mi pèrdè, mi no por pèrdè mi verifikashon. Na banko si bo pèrdè un kos, nan ta bisa bo tin ku bin paga un sèn pa bo haña e bèk. Unico verifica si code ta pa Ta un bia. Aha, un bia pa nos verifica, Ok. aha, ta berdad, ta nochi ta para mi dilanti of ta nochi ta Sí. purba drenta e casa awo. Correcto. Esey e ta. Esey ta unico. Kibr'é despues bent'é afó, Bo ta cla. ni kiko un hende huz'é, bo no por haci nada mas cun'é. Enton si mi, mi nan a bisa mi pa malo ma hinca ma hinca un paswoord robes. Aha. E ta e ta nenga mi drenta. Sí, e ora bo tin cu pidi bo Mi paswoord di no, nobo. mi tin cu traha un paswoord di Sí, nobo. e Ok, ora bo ke tin cu mester traha si mi un, tin cu sí, hasi esey no. sí. Ok, ke mester tambe ta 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 ok. Sí. Una bes cu. Mi no ta comprende di con mi por drenta cu aki sin mi tin e verificatiecode. Pasobra ABB LH meneer a drenta como negociante awo. Sí. E ora ta por drenta di biaha. El a bisa esey a keda, Sí. esey a keda. ABB LH, e ora esey si a keda. Pa personanan, a nos personanan. Aha. Si bo ke bai hasi un aangifte inkomstenbelasting komo un eenmanszaak, ante ora si bo tin ku traha bo account. Of bo verificatie. Bo tin ku Ke verifica. men hendenan e for komprende tur hende ku ta tabata yena LB ku ABB den es plataforma bieu Aha. ta pasa automatic den Segamente, si. Nan tin ku hasi niun ehersisio. No. Esnan ku ta bai hasi un inkomsten nobo tin ku hasi ehersisio, Sí. sea sea Traha e individual account. òf eenmanszaak, no maak uit, inkomsten bo Sí. tin ku traha account nobo. Sí. Ok. Pa no, paso eigenlijk úniko kos ku nos ke hasi nos ke verifiká bo Ma si ta komo? abo mes. Pakiko nos ke verifiká bo? Paso ora bo drenta bo ta wak tur bo aangiftenan di ku bo a yega yena antes kaba online. Ma komprendé bo. Pa yun hende no yega na bo bo No, no, gegevensnan. e, e, e nan mi ker a bini. Sí. Kon safe e ta? E safe ta e verificatie te si e ta hopi safe. Ta seré. Aha, esei ta seré. E ta mane ora bo drenta bo tin ku sera bo porta na lòk. Korekto. Pero tin hende ainda tambe tin alarma òf pone un èkstra kode. Si. Esei ta e twee factor autenticatie. Oké. Ke men e ora bo ta pone dos lòk riba bo kas. Si. E ta safe pa hack hackers tambe? Si, e ta safe. Pa hackers tambe. Si, si, si. Bon, anke ya mi a komprendé. Si. Te awor aki ta Belastingdienst. Aha. Ora ku e bai e otro servisionan, kiko e nan tambe tin prosedura pa subi seka nan? Loke mi por bisa bo, pasobra mi no por papia di e otro departamentonan ainda, pasobra nan tin ku subi ainda riba dje. Mi ta komprendé. Loke mi sa si ta ku SZW a bisa kaba, si ora nan subi, nan si ta bai eksihí ku bo tin ku Hasi e di dos lòk tambe, e twee factor autenticatie. Nan ta bai exigí esei. Dus awor nos no a exigí, pero ora ku SZW, bo tin ku bai hasi algo pa SZW den den futuro, e ora sí bo mester hasi e di dos factor autenticatie. Esei nos ta bisa hasi e di biaha. Ke men kada departamento lo determiná su propio procedura pa drenta? No, eigenlijk no, no. Si, nos no a exigi awor aki ainda e dos factor autenticatie. Nos ta djis duna bo advies haciele di biaha. Paso si or e otro departamentonan drenta ta bay tin mas gegevens di bo riba e site e ora ta mas miho pa bo lock bo cas cu dos lock. Awor explica nan un biaha mas aki e twee factor ei dan. Esey ta e verificatie? No. No. No, despues ainda tin un stap trobe. Ora bo kla, bo account ta kla full, manera meneer a hasi di dje kaba. Si. Awor e por disidi, ami ta bay hasi e twee factor autenticatie. Ah, bo bo splika esei na do. Aha, si bo ke, awor mi ta bay riba djele. Ah, ok, ok, splika. Pake nos, pake nos ta nos kas ta di loka awor. Eigenlijk e e dos factor autenticatie ta, bo ta bay download tambe un token, nos ta mira un token riba bo telefon, ke men ora ku bo ke drenta, Bo tin ku wak riba bo telefon e kódigo ku bo ta haña, esei bo ta bai hinka pa bo por drenta den bo. Na banko tambe bo tin e karchi. Sí, asina. C vijf, F kiko ei. At'e ei, at'e ei. E, te esei ta di dos factor. Esei ta di dos factor, sí. Pasobra promé bo tin tòg bo, si bo drenta banko bo ta drenta promé ku bo bo number, un number òf, ha. Di dos ta bo wachtwoord ku bo mes a traha, anto e ora e ta bai bisa, e ora e ta bai habri e ta bisa bo yena bo bo numbernan. Di pa pa esun ta e safety, esei ta e Si, ah un ok. soort di random reader, Ja, ok. MCB tin un karchi, Blanco asina un si. e-card, Bo asina. tin ku wak si, ok. Asina e ta. Pero hopi si si bo wak na bo telefon tambe, hopi kompanianan di telefon kaba tinele, ke men ora ku bo ke drenta òf na bo trabou òf bo ke drenta den bo telefon, Tambe bo tin e di dos kaba. Ko di un e. Si. E tweede factor E dos factor, si. autenticatie. Oké. Si. Una bes ku e e e plataforma aki nobo el a bira operacional kaba awor aki por Si. cierto. Awor aki ta promote bo ta Si, awor nos ta ta promote. promote. Bo sa tin un idea kaba ki ora otro ta subi? Kon nos bita ya sa ku otro a subi? Otro otro departamento. Nan ta bai kuminsá promové komunikashon ta bai bin, nan tambe ta bin ku nan kampaña. Oké. Mi ta kere SZW ta bai bisa bijvoorbeeld nos ta bai subi awo aprel kuminsá prepará. Oké. Nan ta bai kuminsá mustra unda e ta poní. Oké, ke men bosan bosan servisionan bosan a duna ta esun ku bosan ta duna den esun promé kaba. Sí. LB, ABB, Sí. inkomsten, nada nobo aserka. No, bo por bisa ke no ta nada nobo. Bo No, no, tin, e bo tin plataforma e nobo. alarma prome bo drenta No, awor. porque no nada nobo di na servicio seker ki mi. No. No, ku loke bo debe hasi kos na semi ki mi. No, e servicio natural ta nobo. Si. Pero nada e inhoudelijk ta mesun LBB, LB, LH, sorry. Si, nan a keda mesun Nan a keda kos. mesun kos, Si, nan a keda si, mesun si, kos, si, oké. si. E Bon. layout tambe. Ora bo drenta bo ta wak ku bo ta drenta, ah, m'a drenta Belastingdienst awor. Oké. Pero bo falta einanan un stap prome. Un stap prome. Si. Ki mas mensahe bo tin? Mi mensahe. Of laga nos pone otro prome ku mi mi sere pidi. Mi mens Nos a kubri Aha. tur kos? No, no, Ok. pasobra un ta tur kos a bai bon na komienso. Tabata tin Ok. foutnan chikito, tekniko, anto manera ora bo tabata subi prome, nos a skibi riba e website yena bo kodiko di seis sifras. Einan hopi hende a bruha, pasobra ora bo habri bo envelop ta nuebe sifras tin patras. Ke men einan hopi hende a bruha bisa ya en ta klop awor mi haya nuebe siendo ku ta seis. E ora nos a bisa djis yena bo nuebe sifra e ta e ta bai bon. Pero e ora awor ki si nos a kambia e teksto pone bon yena bo nuebe sifras. Bo nuebe sifras, Ya. ok. Ke mester e ta prome Esei un nos a drecha. Esei ta un korigí fout ka. ku hopi hende e tabata riba Facebook, hopi hende a duna feedback, nos a bisa ok e ora nos ta pake op di biaha. Nos a korigí. Si. Ok. E di dos tambe ta ku e number di sedula. Ora un ora bo subi bo ta kohe bo number di sedula. Anos ke men bo ID nummer. Kiko a pasa ora nos a skibi yena bo number di cedula akinanan pa bo traha e account, nan a koy e number di seis, mi ke sa seis number so tin riba dje, siendo bo tin ku koy esun ku dies number, pasobra einan e number ID nummer ta bo fecha di nacemento. Ora e shete diesdos sero ocho sesenta. Asina, anto patras ta bin sesenta of trinta. Esei bo tin ku yena. Esei bo tin ku yena. Esei nos a pone kaba un tiki den shinishi, aña, luna, dia. Ok. Anto, anto e nan ta yena tur tur dies, bo ke No, nan ta ta yena esun chikito ku seis sifra. Anto kiko ta pasa ora e drenta, esei nos ta verifiká, ora e drenta e ta ora bo purba di traha bo account e ta bentá bo afó. Pero bo no sa, bo ta kere, ah ok, diski mi por drenta, ora ora bo bai wak bo telefon, nos no manda bo un mail pa bo aktiv'é. Djis yama nos. Ora bo yama nos, e ora nos ta di biaha, nos ta wak den e sistema, nos ta bisa bo, Meneer, ba yena bo cedula fout. E ta esun di dies number. E ora. Number, number ku nan di ku yama? Mi korde. Shete uno sinku, ocho sinku, kuater sinku. Esei ta direct serka bo? Direct serka nos. Di bo departamento. E Di ni mi ku pasa via departamento. di nada. No, bo ta drenta di bia den helpdesk. Nos Helpdesk. yama e helpdesk at mijncn punt nl. Ok. Madrado, brother, mi sa, mi sa ku tin mas fout. Sa ke ta kaba ku tin mas fout. Ta tin mas E fout? fout tabata e karta. Esei tabata un di e ehemplonan ku e karta a yega antobra e klientenan mes a bai pidi e kode ora i pasobra ègt hopi hende entusiasmá. Nos no por a ferwagt esei. A kuminsá na manera e kampaña a kuminsá nan mi a bai subi ban wak riba mijn CN, nan mi bai aktivá mi account. Ora ku nan a a yega na pidi e verifikasiekode nan a djis pidié. Anto nan a pidié nan a kere paso mañan un karta yega ku ta esun ku el a pidi pero no ta esei, esei ta esun ku nos a manda kaba. Esei a pasa, esei tabata un fouta. Ku tambe a wòrdu korigí awor. Tambe a wòrdu korigí, si. Pero nos ta pidi, p'esei mi ta sinta akinan pa bisa, Wak riba bo karta e volgnummer. Tempo di ku usa bo. Aha, wak e volgnummer, anto wak riba bo computer si e ta pidi bo un of dos, anto dis koe e karta ei, si bo tin dos den bo man, koe esun ku esun ku e computer ta pidi. Ya, mi a komprende. Ok. E ora bo ta drenta. Ami tin pregunta. No, no nos tene telefon prome ku bo. Su telefon ta ta basa. Oye. Ami, wara, prome ku mi kaba brua aki. Si. Ami tin esaki pa kompania. Si. Mi aki den mes mi por traha uno pa personal? No. Pa mi mes? No, un kompania ta un rechtspersoon. Ok, Abo pero ta un natuurlijk persoon. Anto e rei mi mi kon mi ta sali for di e kos aki pa bolbe bai kuminsá un nobo? Log uit, bo ta log full uit. Oh, ok. Anto e ora bo ta bai di nobo manera ku bo hasi e stapnan promé òf bo ta bai hasi bo stapnan manera ku ta skibí riba e site yena bo cribnummer, yena bo nòmber, yena e ora bo ta pasa den e I e stapnan bio ei. no ta trahando mas? Ablief? El bio bio no no ta ta trahando No. mas? No. No, anto rei mi No. ta mi ta duda ku bosnan por eksigí ku hendenan tin ku yena nan inkomstenbelasting segun e e fecha ku bosnan a Dikon? a pasobra Pas awor e ki ta no, bo bin tin ta te diesocho ta di mei. ta ta bin un stap mas aserka, mester di un aña mas. No, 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 no. Oyente bo ta na liña. No se vive. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, papia bo. Sí, mi a drenta, mi a drenta un tiki laat, pero mi tin un pregunta. Bisa buta. Dor ku ami ta yenando pa varios hende, mi ta. Baha bo radio, si no bo ta tene bo mes bek. Para, para. Baha bo radio. Sí, mi ta yena belasting pa un par di hende. Sí. Anto awor ke ta bira hopi dificil pasobra e ta echt personal, dus. Ora ku ami subi, dus ku email keseinan, normalmente mi ta pone mi email adres, ami ta haña tur e informashonnan anto pa mi por yena e loonbelasting, pero awor aki el a kambia por kompleto, dus e ta gewoon ègt personal. Tin hende ku no tin email adres, kiko por hasi den un kaso asina? Bo ke mester bo ta yena pa mi, por ehempel, anto ami tin email adres? Sí. Oké. Anto mi ta pone ami mi email adres, dus tur kos ta bin serka ami. Anto ami ta traha yena e loonbalans tur kos, mi mes ta prente uit duna e kliente tur su kosnan, pero awor aki mi no por hasi asina mas. Ok. Mi ta komprondé. Bo ta skucha na radio? Wara, na mi sende bek. Si? Si, pero bo siempre ta gasta bo telefon. Pero wara, Mi mi ta no bai kaba splika. ainda. Mi Mi ta no bai kaba ainda. splik'el. Ah, e Mi no kaba, e kaba kaba ainda. ainda. Ok, kaba. Ba Ayer mi ta na bala. Dal bai. Para, para, para. Si bai radio, dal e pregunta sobre. Ayer mi ta na bala. Ayera mi ta na Belastingdienst, dus mi ta sinta einana un manera kana drenta. Anto bra el a bisa e mucha muhen ku e ta tin e papel ku nan a manda na kas pa yen'é. Anto e mucha muhen bisa, No, nan no ta yuda hende yen'é mas. E nan ta yuda hende yen'é mas, bo mester yen'é, bo mester subi online yen'é. Mi konosé e meneer, e meneer ta un LVB'er. Dus un tipo hende asina, ki solushon bosan tin p'e? Paso e hende ki no ni komprondé ku e te, e no tin ni computer, paso un computer te pa e bai yene kuné. Tipo di e ta un sorte B'er ki? LVB'er. Ok. Bo sa kiko ta? No, yuda mi. Licht, bo, bo, hendenan ku licht, kon ta bisa licht, kiko beperkt, si, ku hendenan ku no a bai, ku no tin masha skol. Ah, ok, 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 si, si. Bo komprende ku no tin masha skol, ke ben di nan mira ku e ta bini nan ka, nan ta wak nan kara den un spil. Mi a komprende. Si, mi ta komprende. Nan sa bin belastingdienst, pa belastingdienst yuda yena Ah, enkuesta ok, bisa gou ku no ta yuda mas. Dus bo tin subi online yenen. Enton e meneer sali bai. Dus E ta un informacion p'e meneer, bo bisa e subi online ñene e meneer sali bai esaki ke tin ku hasi ke men e keda manera tur preocupa. Dus ami conoce meneer dus mi ta bai acerke puntra esey ke pa mi ñene p'e pero ami bai ami ke problema e ora ey ku ami no por yega pasobra e meneer no tin email address kiko ami tin ku hasi mi ta scucha. Nos tin solucion p'esey. Nos tin solucion. Danki, bon pregunta. Ok, loke mi ta hasi si un hende no tin email address, e no tin computer, e no tin telefon of nunca ta riba Internet, mihó e sigui hasi riba papel. Sa e ke men e por bin buska un papel òf download e papel, señora por download e papel pa e meneer, anto laga e meneer bin sinta serka señora, anto boso ta yene huntu, anto entreg'é na nos. Si nos ta será, dis bent'é den e buzon, anos ta bai reageer na señora. Si señora a yene p'e, pone un email adres di señora, nos ta manda e bevestiging. Bevestigingsmail di e meneer e ora pa di e aangifte. Of si meneer, si nos no tin yun email berdat di e cliente e ora nos ta mand'é via post cu e stempel. Ok, pero Esey ta e solucion. Pero tin un pregunta ki ta pasa na Bali mes. E ayera nan bis'é bai, casualmente e señora ta tey, el a tene nan bis'é meneer, nos no ta yena mas aki. Sí, mi ta kere, mi ta komprondé. Kiko ta e problema? Awor aki, promé nos ta ta tin hopi KVK sessies unda ku nos ta ta yuda pa yena e aangiftenan. Oke? Pero kiko a pasa awor? Nos ta den temporada di covid, ainda e no a pasa. Ke men nos no por yega sinta un dentro di un meter i sinku, sinkuenta, anto bai yena e formulario. P'esei nos no ta hasié. E ora nos ta bisa. Si, lo ta fácil pa haciele online of download e formulier y laga un hende yenele pa señora. Esey ta nos contesta. Pero, pero, si, pero hende contesta ta bon. No rabia. No, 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 no worry, no worry. No, so, loke mi a cobra di e señora casualmente e ta den oficina tambe, e conoce e meneer. Mi figuraba e meneer a bay su so. El a drenta e bali, nan a bisa e tene, meneer, nos no ta yene pa bo, ta online. Un, un e meneer tin cu bay. Pero si, Esey mi ta pero a nos, mi ta comprende, mi ta comprende, pero a nos eigenlijk nunca ta yenele, eh. Nos tin cu laga e cliente mes yenele, a nos no por yena un aangifte. No, no, ta mi a comprende, pero antes door cu nos a tin covid, un hende ta, un, un, ta imagina, un medewerker ta yuda yena, of no? No, nos ta spliké con pa yené, pero nos mes no mag di yenele. Nos mes no mag di bisa yena esaki, pone kinan, pone. Nos ta di splika kon pa yenele ongeveer i e kliente mes mester yené. Pero e bai un, bo sa un casus ku bo sa ta bon pa trat'é paden, pasobra si tin un LB'er ku no ta lesa skibi, bo por bis'é kuantu bo ke kon e tin ku yené, e ta komprendé. Mi ta komprendé, pero nos no por bai yenele mes a nos mes. Nos por djis yuda bo. Bisa bo kon bo ta hasiele pero nos no mag di duna advis of bisa hasi asina asina asina. Ma komprende bo pero. Ke mene ora e mester buska un hende ku konosé of un famia un hende pa yudele. A nos no mag di hasié zomaar. Ok no ta ta loke mi ta purba komprende ora mester splika e hendenan ok mi ora por ehempel na forma tin un Un afdeling ku ta yuda hendenan ku no ta lesa skibi. Mester siña nan. Nan mester si, mester bin sinta serka mi. Si, ya, m'a komprendé, m'a komprendé. Asina. Belastingdienst su posishon ta e no ta yuda, un medewerkernan no ta yuda, no hende yena belasting. No. Loke mi a bisa bo den kuminsamentu ku nos ta bezig si lo por lo por ta un solushon. A boso si. A nos ta bin train boso. Si. Anto e ora a boso por sigui yuda tur boso klientenan òf boso ledennan kon pa hasiele. Tin un Feliciano ya lo yega na porta. Ok. Ke men, señora, e solucion ta keda ku ta e meneer, laat mi pone, kon mi ta hasi formul'é? No, mi pone bon. Belastingdienst no ta yuda no hende na bali yena papel di belasting. No, nos no por, no mag tampoco. No mag Nos así, no ke mag. men. Pasobra e ora ta nos mes a yenele, anto nos mes tin ku bai beoordelen. No, no, E mi no ta comprende, klop. mi comprende. Ke men un servicio, no, mester bai pensa un servicio pa foki kon ta yuda e e grupo ei. Si, E doelgroep sigur. ei. Ese ese mi Anto, comprende. si, ta bèrdat. Si, e doel e doelgroep no por wòrdu yuda na Bali. No. Anto p'e señora, dor ku abo ta yud'é awor aki i no tin email adrès, nan ta bis'é yené numa. Yené riba papel, si. Numa, No riba hasié papel. via online e ora, pasobra E por. e ta keda pegá. E lo por, si e tin un email adrès, pero ta zonde, no bai hasié. E ora e online no ta pa un persona asina. Ma komo No ta bon, Pero no ta yené, bon. yené Ja. na riba papel, hard copy. Sí. Pone bo adrès si pa por si acaso nan por Sí, bevestig e e ora adrès. nos ta poste pa bo, nos ta dal un stempel riba dje, no pa e para den solo keda warda te ora nos habri, tin hende ta bin shetori mainta, mi mes ta yega trabou mi ta puntra señora dikon señora ta para akinan, e ta bisa mi sí pasobra mi tin ku entrega mi aangifte. Mi ta bis'é, Awel, name no, mi ta bent'é idenan den mesun kon mi ta hasi ku señora. Si mi tum'é fe señora, ta meu kon mi ta bai hasi ku señora. Pero nos ta mand'é pa per post, nos ta mand'é bèk ku un stamp. Ke men e señora ku yega tin mester para warda ku habi, tin tin un buzon. No, tin un buzon einanan na man drechi einanan na Belastingdienst. Ma nos, mi mes a zòrg pa pone un algu grandi skibi. Gooi het hierin of bente den buzon aki. Pero no ta nada pasobra nos ta comprende. E di dos, su prome pregunta, señora su prome pregunta ta ta of di machtiging. Señora, el a bira mas facil awo. Pasobra, como un, ban pone señora ta un accountant, señora tin seis cliente. Ok. Tur e clientenan unico cu nan mester haci ta traha nan account. Mes con nos tur ta hacia, traha bo account, ora cu nan caba y drenta nan ta click riba machtig anto nan ta bay machtig e bedrijf e ora pa haci nan aangifte. Of e persona tambe? Un natuurlijke persona? Si, tambe por por. Ok. Sigur. Anto e machtiging pa bo staan ta aceptabel? Si. Ok. Si. Pasobra e otro persona tambe nos a verifica caba, nos sa ken ta haciende. M'a comprende. Pasobra e ora e ta e ta machtig un persona, Ok. ya. O Feliciano bo a bin ku un kritika ku tòg ke bo skuch'é pa tende bo dikon bo segun bo nan por keda kla dor di inkomstenbelasting. Ta kita ta bo problema? Sí. Tin un stap mas ku nan tin hasi ora ki e ta bai duana, sigur sigur. No, pasobra wak, e personanan e personanan privá òf e partikulirnan ta mesun stapnan ta hasi. Manera nos a splika awor, Sí. traha bo account, haya bo verifi bai na bo telefon, Haya bo- klik pa aktivá bo account òf bo kuenta, bin bèk, pone bo mailadrès, pone bo bo kódigo sekreto, drenta. E Sí. ora ta bai verifiká bo. Sí. Ora bo verifiká, te karta bo tin ku wara pa yega na bo kas, ante ora bo ta bai verifiká, bo ta pone e nuebe sifranan i bo a drenta. Bo a Nan no drenta. mester hasi nada mas, djis bai hasi nan aangifte. Anto e e di to e ora si nan hasi di dos factor of ora ka Si bo kier. Si bo ah si bo Ta kier. bo mester sa si bo kier hasi. Ah oké si si. Si. Ta te un dia ora SZW drenta anto bo tin ku bai hasi algo ku SZW whatever kuenta di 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 loan anto e ora si bo tin nan ta pidi kaba ku nan si ta bai bin kunele pa tur hende hasi nan twee factor autenticatie. Bo san tin e loke bo a splika na boka aki. Aha. Bo sa tin den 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 nan sa hacié den den filmpje. Sí, nos tin esaki na papiamento. Aki, aki, mustr'é nan. Nos tin e na papiamento. Dame, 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 dame ta mustra. Tin un oyente na liña tambe tanten. Esei a bin den tur e kartanan. Oké, esei ta, oké. Sí, esei a bin den tur e kartanan. Krea bo kuenta. Esaki ta e promé ku bo ta hasi. Despues e ta skibí kinanan kon pa bo traha bo twee-factor autenticatie. Juist, dan mi krea bo kuenta. E ta bai stap voor stap. Ah, oké. Ke men tin un un brochure ku ta bai stap pa stap. Na papiamento, na ingles, na hulandes. Oké. I nos ta, pero ora bo bai riba e site nos tin film kaba pone Te sirbi nan e film tambe. ta, te Si, tambe e ta di skuch'el un rato, mi kisa ta dura tres minuut nee, e ta splika bo, pone bo nomber, pone bo, e ta bai nechi. Ok, ke bo ta yena film, bo ta yena skibi, Si. dus in principe e tin baki bai fout. E bo bai fout. Bo bo nan ta kowe kompleto. Si. Ok, bo sa korigi tur tres ku nos a enseña awor ei, Si. tabata e karta, tabata e. E sifra, E sifra, ku nos ta pone si, promé si, seis. si. Aha. Anto esun di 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 ID. E sédula, si. Ku e nan mester Si. yena e kompleto. Si, esun di kòrda bon ku si bo hasi bo mes hasi fout, bo yena un sédula fout, nos no por hasi nada. Bo tin ku yama nos òf bo tin ku mail nos. Pa bo Mail sa nos pa bo laga sa sa. mira ta kiko a bai fout. Si. Pe e ora mi ke duna a un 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 Konseho? konseho, ora bo keda pegá ku unda ku ta. ku bo trahando bo account, manda un mail na helpdesk at mijncm.nl anto traha un screenshot unda bo a keda pega. Hinkele den e mail. Nos mes ta bai haya sa e ora nos ta yama bo of nos ta bisa bo ki pa hasi e ora si. Nos tin oyente na liña. Oyente bo na liña. Bon tardi. Tene mi ke hasi un par di pregunta paso nos por papia masha nèt den un programa. Si. Ya, dal bai. Ta Eric, so, Eric Sí. Soliana. Nos por papia masha nèchi den programa, pero ami ta lamentá ku ta parse na primi pa e kos ki bai na vigor. Anto awor ku hende tin ku bai yena su informashonnan, ku semper por ta den e sistema promé bo tabata drenta bo tin problema. Ami tin konosementu, pero pa kuminsá bo no por drenta den. Ni mas ki bo hasi, bo ta konstatá ku tin kos sin link riba lokual ku bo tin. Ku bo no por hasi bo parti, anto Belastingdienst ta masha ferfelu mes pa haña na telefon. E kos si ta rin ayera henter dia bo ta bo ta bel bo no ta keda kla, awe ta mesun kos, awe ora un jefrou ku e telefon e ta bai ferbind bo dor e telefon bai rin bai sera. Ke men di ami ta haña ku tur Pero respeto unda bo a meneer yama? Na helpdesk? Belastingdienst ma papia na ferbind mi dor. Ku un persona, nos tabata bezig, e lokual ku el a splika mi no ta bai. Ora ku mi a yama bèk, un jufrou ku e telefon, el a bai bolbe pasa mi dor, e telefon ei ta rin te sera sin ningun hende atendé bo. Anto ora ami ta puntra mi mes, kon lo ta ku bèrdat, manera e señora a puntra por mi, un hende ku no tin masha konosementu, kon e ta bai hasié? Anto ora si awor kiko meneer ta bisa, mi tin hopi rèspèt pa e meneer ke ta splika, Pero mi a kere esei mihó nan lo a stel henter e sistema nobo uit, ora ku tur hende ta bon konosí kon e sistema ta drai, pa a kambi'é òf laga esun bieu ainda pa hende por hasi nan kos mas. So nèt awor aki ku tur hende ke bai yena nan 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 belasting, ta resultá ku e tin un programa nobo, bèrdat kisas ku lo tin benefisio pa belasting, por ta no pa e personanan, pasobra asina aki tambe mi ta kere ta mas. Amba ribirishi den hendenan ke bai saka, pero ora ku bo mester yudansa, bo no ta hañ'é. Anto esei mi ta haña yamber. So ami mes mi ta bisa, mi tin años ta yena online, mi no ta tin niun problema. Di ripiente awor ku ami ke bai yena online, mi ta haña un verificatiecode na kas tambe, mi no a vraag nada an. Ora mi ke drenta, e no ta laga mi drenta, mi ta haña hende na telefon ta splika mi, mi ta hasi tur kos eksaktamente. Tin ku kambia email adres, ku wachtwoord ta kambia tur kos, te hinda e no laga drenta. Awor, si mi ke bel bek pa puntra tambe, belasting no ta mi so, tin hopi mas hende tin mesun problema, ta yama pero e hendenan no ta kohe telefon. Awor, si ta un kos nobo tambe ke konsehá e meneer pa laga tin un helpdesk bintikuater shete òf e hendenan ta atendé bintikuater shete pasobra ta un kos nobo e ta i segun mi E meneer mes a caba di bisa tambe, nan mester cuminsa saca yen schoonheidsfoutjes. Mi ke duna otro hende chance, pero mi ke haña un splicacion tambe, mi ta scucha. Sí. Sí, mi por contesta awor aki? Sí. Ok. Ta lamentablemente fastioso pasobra awor aki door di covid ainda mitad di trahadornan ta trahando na cas. Esei ta e esei ta e maatregelennan ku tin awor aki ku via gezaghebber kual ku nos tin ku sigui ku no por laga tur hende bin traha. Esei ke men bo tin menos kapasidat pero hopi persona ku ta traha na kas tòg ta yuda si. P'esei nos ta pidi mail nos. Pasobra ora ku si bo mail nos na helpdesk at belastingdienst-cm.nl bo ta haya ayudo. Pero ora bo yama telefon anto e di dos yama kaba e di tres e di kuater ta yama ya kaba por ta tin momentonan ke ta benta bo afó òf ora ku bo yama ku nos bai pasa bo ku e persona ku por kontesta bo por ta ya e tin un persona na telefon kaba ke men einana nos ta keda pega. Oke. Mi tin e pregunta. Sí. Un hende a lubida su password. Ki ta e pasa e ora ei? Dis pidié di nobo. Esei bo por pidi I di na unda nobo. ta pidi esei? Riba e website mes. Aanvraag wachtwoord. Dis primié di nobo. Bo ta pidiele. Mi a lubida mi wachtwoord. E riba bo ta klik. Wachtwoord vergeten. Sí, ta, ta, Sí. Esei, esei bo ta haya, e ta drenta serka nos, anto e ora nos ta duna bo. Ok. Esei ta bai lihé. Esei ta bai Oyente hopi bo ta lihé. liña. Oyente bo ta liña. Ahan, ta tende mi? Sí, papia bo. Wak, Mi no tin computer, mi tin conocimento di computer, mi tin tanto aña awo. Ta AOV so mi ta cobra, ainda mi ta sigui yena belasting? Riba e contesta ei mi no por contesta awor aki. Esei ta full otro cu Mijn CN. Pa e pregunta ei por djis yama nos, anto nan ta bai pasa señora cu un middelspecialist inkomstenbelasting. Pero e ora e laga bisa mi por haña e formularionan na na Belastingdienst? No, nos ta bisa prome download e, anto si señora no tin un printer, e no tin computer ni printer, e ora señora ta bin seca nos, nos ta duna señora un aangifte bashi. Ok. Si. Ora djaluna lo mi pasa tuma un aangifte e ori. Ok, si, ta bon, ta bon. Ok, danki. Ayo. E señora ka yama di di prome el a por a yama mi via mi e di e tin un problema mas. Ora ku e bai riba machtiging, mi a wak mi ta formul'é bon, nan ta pidié un kode tambe. E kode di e. Ora ku e bai, di ora e dal e machtiging, nan ta pidié si ki un kode ke e por drenta tòg. Para mi buska e awor aki. Enton, e di dos ke ta remarká ku ku segun e ta un konseho òf un un pa laga e nan na bali tambe ta bon informá dje sistema. So parse ku segun e nan duna bon informashon na bali. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi. Dal bai. Y bon tardi na meneer un bon programa. Bon tardi. Bon tardi meneer. Bon tardi. Mi kier haci e pregunta aki no. Manera mi ta trece un pensionado. Si. Of un hende ku ta gana mas o menos un 1200 dòler pa luna. Awor kiko ta pasa? Hende ki ta hasi hopi sakrifisio pa e biba, pasobra no ta mi ta bisa, pero gobièrnu mes ta a saka ku e sèn ku nan ta haña pa un penshonado ta hopi, hopi abou. E hende aki e ta hasi un sakrifisio, e ta buska un hende pa bin yud'el na su kas, e tin ku paga e hende. Mi kier a puntra e hende aki, ora ke bin buska e e hende ei, anto e tin ku pag'é, e tin ku yen'é riba e papel òf Kiko mester hasi? Mi ke tene un kontesta. Kiko mester hasi ku un hende ku ta un penshonado to? Òf ku e ta haña un salaris asina bou, anto obra nan ta manda kobr'é un belasting masha altu. Masha danki. Mi konteste. Irby, yenamentu di yenamentu di e belasting ku bedrag di esei ta e programa awey. E programa awey ta ku e ta krea un sistema ku abo por subi via bo computer yena bo papel di belasting. E yenamentu mes no ta e meneer aki su responsabilidat. E yenamentu di e papel ku ki gasto bo tin ku kita òf no, esei ta un eksperto di yenamentu di belasting tin ku yuda. Nos ta bay trese un hende asina tambe kisas pa duna. Ya, laga papia no. Bon tardi. Bon tardi. Mi ta skucha e topiko riba e asuntu di impuesto ku ta dunando informashon asuntu di e sistemanan nobo di teknologia moderno ku ta usa awor aki. Ya, nan ta yam'é online ke mendi pa kada hende por atendé ku nan sistema di impuesto via e sistema ai ku ta online. Awor ate, ya, e señora ku a papia awor a papia asuntu di un hende ku no por lesa, no por skibi, anto ya ta bai buska un asistensia pa na e ofisina di belasting pa nan por yud'é. Anto nan ta bis'é si ku ya nan ta yud'é, pero e kos ei ta di lamentá pasobra ya kompanianan, ya departamentonan di servisio ta algu públiko. Anto nan tin ku duna servisio na e habitante, ke mester un servisio públiko, anke sea un asistensia òf un institushon òf loke sea yuda e persona. Pero ta di lamentá ku no ta así, pero e realidat mester ta asina, mester duna servisio, ke mester yuda e habitante, asistí e habitante den lokual ku e no ta komprendé pa asuntunan, ya, di impuesto òf kosnan gubernamental, pasobra ta un derecho e ta. Pero. Mi ta bisa si aki ku di por don bosonan mes di e departamento por download e pampelnan duna e persona ke bai kuné esun ku no tin computer anto e ta yene na man na e sistema manual ke ta nos tabata ta akostumá kuné promé anto ya e ta trese bek e ora ei ke men bosonan mes por usa boso sistema pa download e pampelnan. i e ta hañ'é, anto e ta bai yen'é den e manera ku e tabata yen'é manera ántes, e ta tres'é pa bosonan. Ya, tur kos a bira normalisá, no mester hasi hopi difísil tampoko asina. Pasa felis tardi. Bon, e ultimo, e ultimo, bo sa, bo a bisa ku nan ta dun'é. Sí, nos ta dun'é, sí. Bin na bali i nos ta duna e papel, e ora por yen'é. Tin personanan ku ta warda pa drenta pa entreg'é na e bali, pero ami ta duna konseho, bent'é den e buzon i nos ta mand'é via pòst pa bo bèk na kas ku un stèmpel di nos. P'esei mi ta, nos ta splikando hopi kliente ku ora boso aserká nos, aserká nos via un kanal. Pasobra tin persona ku ta bruha nos tambe pasobra tin ora nos ta haya un yamada, un persona bini na bali, Pero el a buska e papel, pero despues e ke hasi online. E ta bruha nos tambe, dus ya. Oyente bo ta na liña. Oyente papia bo. Hallo. El a sera, ok. E di dos, e prome ta bon tog pa splika. Belastingdienst no mag pa lei, dus un empleado di belastingdienst na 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 e balie ei no tin mag di yuda mi yena mi belasting. No. Pasobra awor ta e mes tin ku kontrola. Si, anos por bisa bo si. Traha bo bo kon bo ta traha bo online ora nos hasi bijvoorbeeld tambe na KVK nos tin ses sekshonnan pa yena bo inkomstenbelasting nos ta bisa tur hende bin ku boso laptop bin ku boso telefon no wòri Bo ta ku un voorbeeld aha nos ta bai duna bo si riba scherm kon bo ta yen'é unda bo tin ku bai pero ta bo mes tin ku hasié Si ta bo sa e bedragnan. Sí, ta bo sa bo bedrag, ta bo sa bo situashon. Nos no por bai bisa bo, no, mihó bo yena einan, mihó bo yena eianan, pasobra ta despues ta nos tin ku bai beoordelen. Sí, E no ta klòp. Sí, ora E no ta klòp. e karnisero ku ta keur su mes karni. No komprondé. Ora bin un bezwaar, e bezwaar no ta geldig pasobra ta nos mes a hasi. No es así, E no ta ma klòp. no, sí. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Bon tardi. Mi tabata kier a puntra meneer si e por a ripiti e number di telefon ku el a duna un rato pasá. Sí, shete diesinku. 8545. Bo tin e? Esei ta un direct, to? E direct na Sí, esei ta un helpdesk. direct pa helpdesk. Pero tene, tene kuenta, tin hopi hende ta yamando pasobra nan ke ayudo. P'esei mi ta bisa, mi ta pidi tòg tambe, si bo yama un biaha, bo no a drenta, e no ta bai lihé pasobra tin hende ta tres, sinku, dies hende ta bèl mes pareu, e ta kai, bo no ta drenta. Ke men e ora. Ten tiki pasenshi. E, aha, tene, tene pasenshi, pero manda nos un mail via helpdesk at mijncn.nl, anto e ta bai, nos ta responde meneer bek. Of nos mes ta tuma kontakto e ora. Of manda nos un mail, Mijn, bisa nos. mijncn kiko punt? Helpdesk. Mas dire? At mijncn. At mijncn punt nl. Punt NL. Punt NL, si. Punt NL. E ora djis bisa nos, mi ta yamando boso, boso por yama mi pasobra mi a keda pega. Nos mes ta yama bek, no worry. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty fe Hulanda mi ta tende e meneer ta bisa no por yuda antes na Hulanda ki mi kier sa ke meneer sa bo por a traha afspraak ku belastingdienst anto nan ta duna bo un Un laga mi bisa un ora pa bo pasa na belastingdienst boso ta bewijzen kontra ta pa loko pa yena un belasting unda yena 10.000 8.000 4.000 pa loko so ta e bewijs e belastingdienst ta kontrola nochi dikon na Boneiru nos ta parti di Hulanda na Hulanda ki tin raadslieden Kada gemeente tin raadslieden pa yuda manera e señora di tabata tin un manera ei. Awor nos ta cobra sèn publico di pueblo, no ta gener'é, anto nos ta duna extra servicio. Meneer, con bini bo sa no ta bini manera cu un raadslieden, un oficina di raadslieden, hendenan getrain profesional pa yuda hendenan ei. E asunto tambe pa yena kada bia riba kada hende di email adres, Aki na Hulanda mi ta yena pa Beka mi prima, pero Beka tampoco no tin email. Nan no ta manda bevestiging riba mi email. Dikon? Belastingdienst asina sabí ku nan sa kaba kiko mi email adres ta, ke men di nan ta kere ku ta ami ta yena dòbel, maske ku mi ta yena na nòmber di di kode di mi prima. Ke men di mester bini un solushon, pasobra mi gosta lokual ku Eric Soliano a trese dilanti. Nos ta yena kosnan moderno, anto e kos ta bira manera un pruf, un eksperimento, anto despues tur kos brua di otro, so despues bo ta lesa na site di Tweede Kamer, bo a lasa di sabor a kobra dies miyon atrobe, anto despues pueblo dañe. Un danki, anto meneer corrigeer e konan bon, paso e kinderziektenai ta nan ta genera hopi placa, anto despues belastingdienst a keda cu tur, paso nan gusta masha. Un danki. Danki. Ta kita raadslieden? Ta kita sistema? Raadslieden mi ta kere nan ke men ku ku bo ta yuda un hende Loke nos ke bay hasi. Mi ta kere ya. Pa yuda Mi no hende sa mi no a yegi tende di esei e raadslieden mi ta kere ku tin e ta un otro departamento mane aboso lo kier hasi. Ku ke Dus duna. anos ta bay train un un ban Grupo? pone un grupo anto anan ta bay sigui train nan Sí, nan i i i si nan ta bay leidernan. duna yena pol Sí. sí ok. Ey nos ta hasié no pasobra Ok nos ta esun hasi. ke el a bisa ta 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 klòp ku na e e email adres ke e ta duna ta bisa no ta manda bèk p'e. No, mi no Bo por bo ta bisa bo no esaki ta un algo ya personal mi no por bisa Mi paso komprendé. m'a komprondé tambe ku e ta bisa ku e mes a duna e email of Sí. dos hende riba un email No, nan i no ta mand'é bèk p'e pasobra nan ta kere ora ku ta el a yena dos bia. Pero e ta Hulanda no, dus mi no por Bo ora bo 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 no sta bo na bo usa. bes Sí. Boneiru mi no por bai bin riba kontestá Ok. un kontesta pa Hulanda awor Ok, aki. e e e sistema ta full swing, bo mensahe último pa pueblo. Bai riba mijncn punt nl, traha bo account i hasi bo aangifte. E ta safe, e ta fácil i e ta lihé. Un bes so bo ta traha bo account, despues no mas. Despues bo ta drenta ku bo email adres i ku bo kódigo sekreto i si bo mes a aktivá bo dos factor autenticatie, esei ke men bo pone dos lok e ora riba bo site unda ku bo tin ku drenta pa hasi bo Un kos pa aangifte. mi sa ku ta awe mi tin ku puntr'é. Ora mi a yega di mi, kon lié mi ta haña bèk pa mi sa ke mi tin ku paga òf lak no paga? Bo ta riba e si bo entre bo yena inkomstenbelasting e ta kontestá bo di biaha. Ah si? Si bo si, ora bo yen'el e full tur kos bon, anto e ta bisa bo di biaha. Ta e promé biaha, bijvoorbeeld ami mes ora bo yega promé biaha Boneiru, ku bo bai hasi e promé biaha si, nan ta bai wak, nan tin ku bai check promé, nan no por bisa si t'esei ta e kontesta bèrdad òf bai yena e konan bon, nan ta bai wak. Ora bo pasa dor di promé aña, despues e ta bai ta fásil, bo ta yen'el e. Na mi bisa si bo tin te diesocho di mei pa bo yena entrega bo inkomstenbelasting. Esei ke men si bo hasi prome ku diesocho di mei, nos tin te fin di novèmber pa kontestá bo. Pero si bo ke wak kiko bo ta haya òf ki bo tin ku paga, e ta poni kaba full abou ora bo kaba. Si. Bo por download e tambe pa bo mes wak despues. Mi kere agradeci bo Richard, mi ta spera cu segun e proceso ta bay cu si topa laga nos bisa cosnan cu bo sa ke comunica bek cu pueblo bisa tin mester corigi of loke sea nos lo ta abri pa duna bosan tambe oportunidad pa haci esey. Danki, mi ta hopi contento cu esey. Mi ta spera pueblo naturalmente tur cos prome ta haci dolo, tur cos prome tin su man cona mancaron pero e ta bay mehora e servicio si una bes cu e Tur hende sa kon e ta bai i e tur fout ta saká afei. E foutnan a awor saká kaba. Sí, i si akaso bin algu den seka, bosan ta habrí pa korigí Yama boso. nos di biaha òf manda nos e mail na helpdesk at mijncn.nl, anto saka un print screen pa dis pa nos wak unda bo a keda pegá. Pasobra e ora nos ta bai sigui yuda bo. E ora nos ta respondé bo via mail òf nos ta bèl bo bèk. Perfecto. Danki. Ok. Tur cos bon. Forsa. Babylon no sa pasa un ora. Hopi bon. Shownan, te mañana cu Dios kier. Mañana ta turno liber. No bin puntra mi cu e cos paso. Ta bon mi ta bay train siña mi mes con ta hacié. Ok. E ta facil. Bay wak e. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.